Samoa, Sekia Vira Samoa. In this update, a suggestion an energy deal with Methanex will stabilise power prices. Global operator Methanex is our country's biggest gas user, but will shut down New Zealand production and sell its gas supply to Contact Energy and Genesis Energy. Contact CEO Mike Fuge says it will make our energy supply, that is, more robust. He says it's already having an effect. The spot prices will come off. You've already seen in the futures market, which we have, is that the futures market has calmed down considerably. The pathologist who did Pauline Hanna's autopsy in 2021 has taken the stand. Auckland eye doctor Philip Polkinghorn is accused of murdering Hannah, his wife, although his defence claims she killed herself. The court's heard today from Dr Kilak Kesha. Newstalk ZB's Chelsea Daniels says Kesha detailed seeing a belt impression on Hannah's neck at the scene. An officer there alerted him to a belt found. He said it looked identical. But pretty much immediately after, defence lawyer Ron Mansfield got Kesha to concede the belt could have been used in her death, then removed shortly after she died. A Wellington high school's been forced to close after finding 13 classrooms are earthquake-prone. Wellington Girls College claims the Ministry of Education never informed it the Brook block only met 15% of earthquake standards. It's now rostering students to work from home. Principal Julia Davidson says the school can legally continue using the building, but it isn't comfortable with the risk. Sure, the seismic risk might be low, but if that was to happen, the consequences of that would be severe. Elon Musk's virtual interview with Donald Trump today was overshadowed by a technical glitch. The ex-owner teased the interview as unscripted and highly entertaining, but online traffic overloaded the platform, many struggling to access it. US correspondent Nick Harper says Musk blamed it on a cyber attack after earlier system scaling tests handled 8 million listeners. They even suggested during the course of the conversation at one point that potentially the Democrats were behind it to stop Republican Donald Trump from making it onto the airwaves. And that's news. In sport, Sam Darry can't dodge his mum's meal plans any longer. In line for his third test this weekend in the rematch against Argentina, the All Blacks lock now finds himself back under the same roof of sorts with his mother and team nutritionist Kat. Darry, the son, says he has to follow his mum's lead. You're well used to it. When she's your mum, it's, you kind of brush it off. But now that I'm in here, I've got to see her as my nutritionist, so I've got to take a wee bit more on board. Creating a more dynamic and consistent Silver Ferns attack is top of the priority list for new specialist coach Bryony Akel. The New South Wales coach, who signed onto New Zealand staff part-time, wants to ensure they have depth beyond dominant goal shoot Grace Weke. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. DJ come down and see what Samoa watch him sway about. When the stuff see what Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Who am I see that? I tell Pitsy Mike that piece I follow. No look for the Uina, but I do am I tell me who am I see that? I tell Pitsy Mike that piece I follow. No look for the Uina.
wai ka malo e pai pai rong kuro e ko te kuro wai kuro ka ku ma o le ku la ba ya lo ki e lo ko ke le lingi fai pe o se makai ku o le i ha ha Sivala ia masisio nima Pese fia fia iona vi inga Le faa ola tanga ua ia amai Faa fita Yesu ila ua lofa O te pese mawha ane ene e tau tau Pelo sili sili ese Le mana mea oi Tu mau pea oi lau pele
le vinga ya Yesu lo tato matai awa o ya ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia fia ya Yesu ua faatasi mai ia pati lima ma ese e mai lau siva e matungo fiela to faolaina ua suia nei ole olanga ua siva nei faaleanga ua fia fia Yesu ila faolatanga Masisio ma bese fia fia ia na vinga le faaola tanga waia amai faafeta Yesu ila ualofa o te bese mafa ane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tuma upe oi lau pele Sivala ia masisio lima bese fia fia ia na vinga le faaola tanga waia amai faafeta Yesu ila ualofa o te bese mafa ane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tuma upe oi lau pele O te bese no fa ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo Talofa Samoa o lea ua sauni le tui sa mau Manhattan e whaafia tama i lo lato waso whaapitoa. Ta pena mai sona la e mo le matu a loa night. Le aso whalaile aso tolu se folo au kuso na o le fase fulu lima tala le tau. Ta tala le whaitoa ma le a fulu lima le a fiafi au mai tamai whaewa le tui sa mau Manhattan a loa night. A o whaafia le tui sa mau pen i le Manhattan Function Center i le iwa whaatasi ai Domina Road i Mount Rushmore. Monisi whamtalanga, pala au mai lis i le olu atasi o iwa tasi o fitu o walu. Olu atasi o iwa tasi o fitu o walu. Talofa Samoa o Atishna Ryan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Avia maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Okka se maanga ja ni jakola iPhone 15 Pro Max Ai le mai foi ali se mangulo Samsung Galaxy S24 Ultra. Ngau le lus furkala na top up nga whakau mai le deri la fo le mako ai ngai Samoa. Ai laki ai i le S24 Ultra mai le se i le Digicel. Awa onga wha ngā click X la foi lau kupe le Digicel i Samoa. Ai mangui ai le iPhone 15 Pro Max. La fo nei lola top up lus furkala pe sili atu mai New Zealand ma Australia pe wha ngā le click X e la fo ai sau tupe i Samoa. Mai isi antunu o le Pasifika. Mo saua manoa te manumalo ai i se iPhone 15 Pro Max. Po se Samsung Galaxy S24 Ultra. E ia inga o le nei whaapitoa, Sekia Digicel. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo
say Aulo mama E ave amawe Moa E o se memo Ni sepai vale o fo lingai you pay you say baby yeah tai o yai Talofa Samoa Waule ne yo kasputi alu Awal sui alingila waule kio Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela a Oi, no
petea ele ulo au te pule luloto Boa funi upu ai lafu au te fa mangano Sau lava se as Itu ai foi mai Ai lava le tanya te le tam Masui Pule oi no la Tara ma fufa Pula mai denga kama Wala ai ube Itu ai foi mai Ai lava le tanya Oka lo ulu pi akau valea Sungai ka umai po ole a eo bingongi mau mea Mofo mau mafau pefa pefe ea Lo ufaku waka e waka fika fea O uloi makau le makule kinga o lengi mea Faa mole sunga wala valea O ika fo iwa umaku se mangaku Aiu ilea sawia inga e alu Pea nga o vai aku Awe ki ola mai whaafo ringa Ile se anu mai se whare o roa Ngai whai e sunga ngai au sika Ile umako poi la ongi vale Whai so e se ngā mau inga Ngā ole lea ngai po i o mea Ka ai ngau whaamuka inga A whai a kura mau ole ova Ai pāse mai lau wā onga O warea o mai ngā ola Ngā wau fo sunga o lepa ngā ola Io e kuai a e whai mai O si mea po i masi o ngā kaubi Koe sanga komu whalo ngā whau a kuai I'm so sorry Itu ai whai mai Ai lava le tanya te le tam Masui Pule oi no la Tara ma fufa Pula mai denga kama Wala ai ube Itu ai whai mai Ai lava le tanya Solo Samaritani Sabalibali Neile Langatasi Sasala Emanong Yola Toula Langani Manayale Penga Solo Ari Afoi Yola Toata Ile Sabi Oh Maya Tato Mua Ia Samoa Masiona Lavanu Oh Maya Tato Mua Ia Samoa Masiona Lavanu Mua 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Chala, chala, chala,
Ia mafuta fa atasi Ole atua na te foa I mai E tina le te leo tala atangata Ele I mawhai talulo ualofa Na ole atua na te si la fia me uma Ai aluia o e toe a soleana Ua se umalo le tau Te o le vasa a tonu lava E toe ai se si whainga Tele awala ale fili Whaamalepe tiai Lo'ualo whanau nau tai Malelo tol tau mawhai E tina le te leo tala atangata Ele I mawhai talulo ualofa Na ole atua na te si la fia me uma Ai aluia o e toe a soleana Ua se umalo le tau Te o le vasa a tonu lava E toe ai se si whainga Friday night it was late, I was walking home. We got down to the gate and I was dreaming of the night. Wouldn't turn out right. Ua matango fiele aso mua ia mua o Sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai e whaafia fia E whaava e Samoa I le atua Polou whaasino mga lena Samoa e no ua tunu upele E pele pea I lo uanganga Tupulanga Samoa mai e whaafia fia mole au mai moa Manene lau siva mawhali o winga tau safia Se mai ala ia tene Samoa tau lele ai ia ne loa E o ua Samoa o te mita mita I le vasa loloa
Matine Samoa, ia e mana tua. Malu e mafita o ainga, ai mise o matua. Awa o soulu mana I manuia, e mawai o ele fia fia. Ia tu mawile tu mafina wi melele, e silile amo itamua. Tupulanga Samoa, o maia e faa fia fia mole au mai moa. Faa mane ene e lausi, papa faa lio winga tau sa afia. Se e maiela ia teine Samoa tau lele ai ulia ne loa. Ule Samoa, o te mita I le vasa loloa. Tupulanga Samoa, maia e faa fia fia mole au mai moa. Faa mane de lausi, vama faa lio winga tau sa fia. Se maiala ia teine Samoa tau lele ai ulia ne loa. Ule Samoa, o te mita I le vasa loloa. Ule Samoa, o te mita I le vasa loloa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langlango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa no tātu utanu, usi mai alau whaafafonga. O le tiu te tau ave le vai o le pui nga malu o ulu o malu o le tau pulenga malatu usu ngā fono. Ai mai se o isi tangata o le a wai lea fono whaavao malo. O le pito la au tūtasi leo le angafa mo le malo Samoa. Wa whaari e pepo tāpenanga o le nei fono, o le a iei tangata e wa le pui nga ulu o malo o le a malanga mai. Pei tai o le teimi e taunu uai Samoa. E le aiso lato o malo si anga whaale tū la fono e whaatino ai nisi ngai o inga tau pui nga. Au wā o le pito la au leo o tātia mai e tapena iei Samoa. Leo o whea ngai nei ma le mtanga aruenga o leo, whale pui ma le toi fua taina. O leo o whaailoa le mtanga aruenga i ana au wala o fiso tainga. Le whai ai o nia o onga mo se tasi o au nanga tū maoti, o lo ofo ina le au nanga tau puipuinga le KL Security, o le awha o ngai le teimi o lea talinga malo. O whai loa I pepo tāpenanga o no whanga umai whai ai whon tanga, wha pēr whale tali malo e wha mautu wai wha aururunga o malo mausu ngā whono, e te tau o na malu le tūlanga le puipuinga. O lea whai o whai loa ai le te tau isui umo malo mausu ngā whono le a wai, ona wha o ngāle au nanga tau le puipuinga, o le a saunia I no whanga o whonu tanga e su e ai ato maisi vaenga te tau na sa ili, ina ia mauti noa ia saunga le mu no whanga uma e wha o ngā. O ni a upenga e pe o la au malosi mautu tau, e ono au mai e nisi o su ngā whono ono o le tū le puipuinga, o le ua ave I eile whautuanga malosi le te tau lea, ona wha ailoa uma ia a upenga pe a tau nu I Samoa ma ia tu ina atu, I leo e tau fia I se ia mai ale fono, ma toe taliu I o lātu utanuu, ona toe fo I lea ma ame. O tāpenanga Samoa I le fono lava malo le tau pulenga ia o ke topa, o le sauni o mea tau mafo se tasi leo vaenga tau e te tau, o le matua tāpena le iei I lātu le a whea ngai mga sesenga, a wao le tū tau o le tau sia leo le tūlanga mau lunga o le soifua malo loina. O le pepa o whaamau maunga o ia tāpenanga na whaamau ina lea sa luas fultolu I ulai. O lo o whaelo ai e ono o aunanga tū ma o ti tau pisi nisi. O lo o whea ngai ma le sauni o mea ai po o catering si te tonu o le tātu utanuu. Wa whaamau tū o le atau tū aina le whafonga tāu mafa I le teimi o le fono a malo o le tāu pulenga. O ia au aunanga tū ma o ti e ono e awhi ai le Denso, Manu Mailangi, o Sana, Inalani, Tani's Cuisine, ma le Rocos. Ta ave le whaalau I loa al komiti o whengai malea tāpenanga I au nanga tūma o ti uma whaapea. Ina ia tu ina atu so lātou mana o pe fia vea masitasi o pisi nisi tau caterings.
e whaia lea ngā ruenga po le expression of interest. Mo whaalia ai le pepa o whaamaumaunga, o i na whaamautu ai le whiriwhiringa o ia pisi nisi ono, lātou te whaia lea au nanga tāua i le teimi o le whonutanga. O no whanga umapo venues o le a whaatino ai vaenga o le whono a malo le tāupulenga, o le ai ma lea tautua. O le aso luas fuluono i ulai e peo na whaelo ai le pepa o whaamaumaunga, na whono ai le komiti masui o ia pisi nisi, e sanga whaamautua lātou tāpenanga. O lo ave fo i le whaalawi lo i pisi nisi tū maoti, e maua ai le au nanga o whangu vai tāu mafa, ina ia tālo sanga e ana lea le expression of interest. O le ua whaipa anga nei le malo Samoa ma le whaletupe le Pasifika i saute, le Bank of the South Pacific, i le whafuaina leo le whono a sui o atunu o malo le tāupulenga o lo tolo toi, i au nanga mga ruenga tau tupe i atunu e limas furuono o lo avea masui o malo le tāupulenga. O lea whonutanga wa tau lima ina i le malo Samoa ma lea whaletupe se whoai, e tasi ni miliona lua se lau limas furu afe tā la, mo le whaatupeina o lea whonutanga, o le au sui e le masina o ke topa i le temitonu o le whono malo o le tāupulenga. O le vai aso na te neina wha mautu wai lea whai ngā paanga, e ala i se seini ngā lima i le vāle o le te tai o le malo, le fionga i le pāle mia fia me Dr. Naomi Mataafa, mo le ofisa sini o le wharetupe o le Pasifika i saute. O sui o Samoa le a wai lea whonutanga upata ua o le Commonwealth Business Forum, o i lātou ia mai au nanga wharetupe wha pisinisi le tunuu, po o Commercial Banks, wha pia sui le au whai pisinisi, le Samoa Chamber of Commerce. I le savaria i nei le lima tau sanga talu na tō fia sa tasi o whaamasino, o le whaamasino ngā whanua maswafa, le fionga i a leu a lani ulia, o le whaai ungo le vai aso na te neina si iti aino na tūlanga i te tonu o ngā ruenga whaia lea whaamasino ngā, i le ave ai ma se tasi o Pelestene lango lango. Na alua ia lea to finga i se sauninga na whaatauto ai le fionga i a leu a lani ulia, au mōli mawina le fionga i le Pelestene, ma le sui Pelestene o lea whaamasino ngā tāua lea tunu, ia whapea fo inisi o na ainga, ai mai se le vasenga o li ma tamai tai whaamasino le whaamasino ngā whanua maswafa, whapea ai le vasenga o Pelestene lango lango o lea whaamasino ngā. O se temo le tūsanga lua afes fuiva, na whaatauto ai lea tamali e vea ma whaamasino o le whaamasino ngā o whanua maswafa. O toa na fia i tāpena ngā le whono whaavaya le tū malo whaapalota o whaasale le anganu mena lima, ma toso ai le amataina o lātu wāti na e whao ngā iai le polo ke ti tasi le miliona tā la. O le ua whaelo le minstau na tā ngā luenga o tina amata mai tai, a tina e o fio anga maanga whaso tai o lo vaia le polo ke ti le malo. Le māwa e o le tūlanga o tātia mai ei nisi o tau mo whai ngā lea i tū malo, i le whao ngā ino le lātu miliona tā la mua mua. Wa whaalia le minstau i le whailoa inga matu stale le vai aso umawai, o se whaataita inga le leilea mo isi tu malo, ai mai se o le tai ala fau o lima taita ina i nei le poloketi, e te tauai o na sa iri ati nae, e anga i tonu le manui o tangata o nuu mafio anga o se tu malo. Ai o le tatou tai ala fau le ua pasia, ua tau mawhai e tapu ai a tatou o loa i tu ina atu i ainga taitas. Ai ia li lifa le whaonga ina o atina e alu whaale nuu. A tau si sila ia pasale le anga lima lea sa sili atu o na tuwai le lato watina. Lea sa mato whaatino ina lea si singa ma lea sia umo lato poloketi umai ono. Lea sa tatala umo lato poloketi e ono. O le maana ia ia o le vaenga lea. O ni poloketi mani ati na e anu uta itas. Ia o a onga whaata ita. O le whafowina o whale a onga. O le toi tāpena ina o lato vai ia ia tala tu. Ia o le isi vai le ia sanga o se tasi le nā mata anga sa au iai. Alu atu ale awala si mākau ai pua. Ia tono le sasau nua le fionga le minista sisi o manga. A tono sa telefo ina lato ngā lulu e mea tau sisi o manga. Ia pe o waikiki ia. Ia ngā i tua. O lai fo e nga o yel ma tau wase singa la tau ia e ta tele loa ina wo o le kai le me ngata mai ai le awal savan o lai ai le vai tele le no ia e fai mai o le e fo tala tu o ia fo so se fianga la le nei fo ia tina o le o to e a fangu mai ai
tala tu sa ave fo ila tu alalo I tele o tatou nuu ia fasaleleaga 5 ia tahaua ia le profile o tala tu nei e mantua fo'i o le alava ata'u I lauia e kliki ia Samoa e o komeki a le alui foltosua pat o le na e tofu ale nuu ma le alalafaga ma latou ia mata'aga o le poloketi la nei ma le atina ale nei o le ua mai tauina ai o le utu e lalaga o mamai ma toe au mai a le pe o le tu'alalo lenā o lo'o ave I tumalo taʻitasi ai latou vai ia ma latou mata'aga ia e iai le so'otaga ma talatu'u o nu'u ma lalafaga tatauna profile lelei ia ua foi siafia o tupulaga lalovaoa ia o sa ili'iliga foi ma suesu'ega le tele o tamaiti a'oga le university le tele inā foi ia a le tupe maua fo'i le lava o tatou ilua I tagata fao mai fafo ia e su'ea le saua le tagata mamau mai atu nu'u I fafo I sa'ili pe sa'o le vai o le fe'e lea sa saunoa ai fo'i ia ma lae ulu ia o le tatou nu'u o lana Le fionga mulipola ana rosa ale monio o le minsta leo o mtanga alwenga o tina mtamaitai a tina e o fioanga maanga fisotai o lo iei le vai o le polo keti le malo o le miliona tala. O tala i o le neiaso, soifu. Isilia mala se laufala o loa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua le cash power whaapea le pili o le vai isa o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Tasi limoi votu, amo. Ja, Jamilo Grawati lawa se fulu tasi minutu betenele tula e fitu ya moli atuele nganga fafitai. Ia le fionga ia ngalo mana tipi au tanga vaia ia mo tanto reporti tanto telefon ia wa wina atu mai Samoa pe na vasine ro tau ia tasi le tanto ala le radio Samoa se fulu 5 iva tolu a moa os vengene se reporti o le tala tau mai le ofisa mai tau ia inei au kilani le afia finei ma le pona nei family reporti langi le matungo fio winga tau ana fia filma pona nei pau level mea matua I savilingia si svilangi mele tau le tu isente isifu balu le pona ni e 5 tikiri ia ole pona mole fia fina na nei mole so atao ia family reporti ia e fa wa pea ia le wing tau langi leile tau ia fa pe fo e fa solo antela holi ia ona yene le nisi vaanga ole a to mai nisi uanga au o fo nisi vaanga fa solo antela fia fumel pole so tao ma sabila ngi mele tu isante isifu se fulu 5 tikiri le velmolunga le so tao ole malu le po e ono tikiri ia ma e sula ile 5 minute e te ele tu lai fitu ile vaveao a tao ia o se venga na report o le tau mai le office vai tau ini au kilani mnai sam ini au kilani ma futu mai pelo ala le radio Samoa se fulu 5 iva tolu amo E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le upu le Malasia, o le tangata le utu le mana o tele I mea, ai o le tufa la aia, o le tangata ua sopo loa le tufa ai le ave I aisa mea. O lona winga,
E whaamanino tuai, e ala o na whinau ona o le mau o se mea i le tufanga mea ai. Ai le o le na o mea ai. E whaamali atu, ina ne i whai tau ese whaapea ua mafua o na whinau atu ona o le malasia. Ai ona o le tufala aia. Awai loai, ua lea mana ia lo tangata. Ia manuia lau whaasau le nei asu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso. E momoli atu le nganga whaawitai, ia le awhionga ia tuipea Antonio Asiava, ia awawhika le tantu por klame o le ala ngā upu, ia o le tau au na whaatawali ne o isa ako e tau o te whaatalo whatu, i le nganga whaalo alu te le lava i lau, pa ia malo mamalu Samoae, ia awawhika le tantu mawhtanga nei le tantu por klame le manava o le afiafi, i lunga lo ala leo Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Au na pa i o le tunga le ngante i leo tina amatama matua, ia o malo silnu au nga whaapai ia o ala mawhanau malo re soifua male langi mama. O te whaatalo whante fo ia i tātolo whaataisa mai lunga le tanto Facebook Live, le tanto YouTube Live, i lunga ala tele ia o Mauta Malawa Fale Pisinisi ia i nei New Zealand o antinu ma maupo o whea lava le vaianga o e maua atuai le tātou tautua whauau le Radio Samoa se furu lima i watolu amo o te whaatalo whantu i le nei vaianga o le awhiawhi malo lava le msai malo fo i le ngā le lui i le nei asu i atonu i naua tātou o atu i nai e tātou ainga ia Mauta Malawa au i le sanga le mu ia wa mai o fo inga luenga le nei fo i asu malo lava le msai ia o le a tātou se antinisi o tātou whawhiwhianga ia ona tātou i fo i mailea a wā fo i o tātou whaaselaunga whaalinga ia leo watau nu umene le official Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo awen ingalo fo i ia le por klame o le whamunuanga mwhamana tuina fo i o soifua mas whanau o a inga o wo mai masani ia o le uso i a hani whape fo i mele tumaita i a whiangai ma le peso whaingoina o malie le alofa ina ua kuanta pate ina lein tulai fitu ma futu mai pelo ala leo Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo ia le por klam le nei o le fiafi Jalana i mai a lousa i lo ua whanga i lo a inga manai o matua Manai tuangane awa olei oi mata na lolo lava tinga i mata ole feanga inga E pola pola fatuati le mati matinga a o tala mea faso loi papa sao se unga o mala ia tatanu i o tala wa malia le alofa wa masofa o urangona e mua mua mai mase e muli muli ni lelei i tala le lalo langi o ayo le matangi se ala ilo lava o le lava o te mawhana whana ai lava se iwi o uiwi o le aloli tuli so
sauti o le pongai Se ae o taola Talaya no tanga o le polonga Ae ango manu so solitulo au o mala Pe a Malia le alofa, ua masofa, o ulangona. He abe si mai o matangi, He au ona sami ua pupue, ai le fafati. Le waa o malai a tatanu I o tala. Malia le alofa, ua masofa, o ulangona. Wa malia le alofa, ua masofa, o ulangona. Mua o tui a le fatu a o loi mata Malingi le matu I le fia mapu Te le iloina Befa befea O nangalo le masaninga Puta
whaamalu ai lo mawhauwhau. Whaamalu ai fo I lo tu inanau. Malo utawanau. Safai oe maua o anana fifo I male aso. Nai o inga whaamawalalo ele whaangalo. Awhai tele fia fia alofa matau mawhai. Awhai foi ele ai pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I lo uanganga o oe funga whai ma uanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo unei o langa. Answer me, oh my love, just what sin I have been guilty of. Tell me how I came to lose your love. Please answer me, my love. You were mine yesterday. I believed that love was here to stay. Won't you tell me where I've gone astray? Please answer me, my love. Awhai tele fia fia alofa matau mawhai. Awhai foi ele ai pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I lo uanganga o oe funga whai ma uanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo unei o langa. No. Awhai tele fia fia alofa matau mawhai. Awhai foi ele ai pele ea se itali mai. Ua ave pea oe I o lo uanganga o oe funga whai ma uanga sala. Peo se avenga ua mamafa I lo unei o langa. Sino mana, a oleta
Yoe sio fo malia mele sunga ya puni mele peso fo Samoa le penina oe ina ua afatono leveling to life fitu Samoa ya ole am te tala de tanto leina wa fo il famunianga fo yo so fu mas fa now ilungo la wala le radio Samoa se fulu lima ivatolu mo tolu fitu tansi lima ivatolu tolu fitu tasi lima ivatolu ya le numera active so taima ya isa ako wa fu il famunianga ya mafamana tuina fu yo sfa now mas so fu ya o ainga o mai masani ya ile tanto por glam ne ola fiafi lo vano fo ilungo de tanto Facebook live ole tanto YouTube live il comment section ya comment tifo ya wa fo yo famunianga mas famana tuina fo yo so fu mas fa now ile tanto ala le radio Samoa. Samuela matala tulu tanto leina mo oi matala tanto leina mo le malu tanto antunu yoi afa yolo yini so tanto ainga yolo mo afa manatu ne so ifumas fa now ya o leo matala tulu tanto leina mo oi ya wa fu il famnyanga manatu ina so awas fa now ma so ifua so manatu antu lo no fu il tanto Facebook live mo tanto YouTube live comment section ya wa fu ia le famnyanga ma manatu ina so fa now ma so ifua ai o tfana talo fantu le tinaya Amelia Famoana yo Amelia Mikaele yo tinaya kisa sol faifa tasi mai lunga tanto Facebook live le neva ngana fiafi ya tawil ili unasa Sofia Leota fa talo fat fo ile Anita Driesman Joel Matai sunga ya Elf Dominico talo fat fo ile tes temaya faftai amosalo mafuta mai nai Melpone Australia to ina ya alpati tonga ngae afualo ma Lord soifua uso seta tonga moa ya o Janet Asiata mafuta mai na ife mai na California o Saloi Sofa Neru ya vapia fo David Tapu soa Huton Lucky Salima talo for love God bless ya vapia fo le sunga ya so vale so Sefina Twitter yelo mafuta mai na I papa toi ya Samuel matala le tanto leina awan fo soifua famnianga soifua ya ainga wo mai masani yoi si akitasi antu le tanto email lipo ini tanto asfana olo fa manatu le asuni oui tolu tanto email. Birthday wishes for our dear mother Taunese Minute to life. Thank God for today, Mom, as He has given you 69 years on this earth. Thank you for the many good things you have done to our family. You mean everything to us, Mom. Happy birthday, and pray God will give you many, many more years on this earth. We love you, Ma. Always, Mom. Love, Baba Chong. Alofaanga mafamnianga molas fana watau nese Chong. Ia ole aso atoa ilo ono iva ono sfulu mala iva tausanga mam fa fitaile atua mo nei tausanga tele o ia fua ia mo oe awa lava o tiute fai le tono le tanto ainga a mese ngaluenga le atua alofa le atua to e fua inisi tausanga e tele e te olai awa lava le fautu ina ai ole manto ola fa now
Ia mātou te alofa tele mo oe mam. God bless. Alofa anga mai a Noah a Chong. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. This day the Lord has made, for we shall rejoice and be glad as today as He has given our mother another year to add to her life. We wish you, Mom, Taunise Tulai Han Chong, a happy 69th birthday. Pray for many more days to add to your life, Mom, so you can keep doing what you are doing for our family. We love and appreciate you heaps, Mom. Love from all your children, grandchildren, and great-grandchildren. Love you, Mama. Love from Baba Chong. Yeah, ole ye ni sio tanto famnyanga. Happy birthday to Mom Larissa Taitu Ave. Happy birthday to Mom Larissa Taitu Ave. May the Lord bless you with many more years to come. Happy 44th today, Mom. Love from Luatasi, Reese, Napeli, Felicia, and Fauatea Setu. Love from Taitu Ave Setu Ayalupitea. Lo mafuta mai lunga na tanto Facebook Live. Isa solfai, yei. Ole ala ve fa o le tautua si au ai si o ateli. Talo fa tu ya Isaac Nero lo fa tasi mai lunga na tanto Facebook Live na neva ngala fiafi. Ya Samuel le fiafi o ile so salva su nei. Le salva su nei. Va su ma va tu nei. Ya le na va mana tu ile an tonga le full valu tau sanga. Ia asio to fine pele o Miriama Vito Leo. Le na tonas fulu valo o tau sanga ile aso afu. Ile aso se fulu tasi o Augusto. Happy birthday, Amma. I know your birthdays was on Sunday, but we still celebrate your birthday. It's your birthday week. It was your birthday week last week, and it is still your birthday week this week. May the Lord shower you with His love and shower you with blessings. May you add many more years and days to your life. We love you, Amma. God bless. Olo pesel na sa unia mo siya to fino Amma. E fa apea. We pulan mo o fa tali ia samo. Ia fa apea la pes. E fa apea la pes. Si ta tasia. Ia to ama tasi lo pes ia. Manui aloha sofana oloa solene o oe o le pele fa afetai ua uli mai le ali fa manui mai o oe loa sofana loa sofana loa sofana. Ia ole na. O fai lava singa fa le leo. Si lo lava Samoe. Time ilunga na manti lo to lua se fulu lua minute tali to la valu. Tali tonu la wata no manini so tanto fa alinga ma fa sila silanga. Ile tanto official radio Samoa. Tanto anga e tunisio tanto fa salonga fa pisinisi. Ona tanto foi mele awa foi yo fa alinga ma fa salonga fa nei lo ton umeli official radio Samoa. Au veni ngalo port clamio le va fili le po na nei ya wele au ole pa umeli to fa lo po te lenga ia tu pe ia lo to fa siao I lunga de tanto por clame ai ole a tanto mafuta ma tanto fatasi ia male sunga de mamatua ia vai po a de po na nei I lunga de tanto por clame ole va fili Ile down valu ile po ana nei ba futs mai pelo ala le radio Samoa se fulu lima I vatolu amo le por clamle nei ole afiafi 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. A umaloa ona piki tamati a onga ile asolua male asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube ale Radio Samoa. Ile afa o le tolu ile polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau ile ngangana Samoa. Awane imisia ele whanau le polo kalame o le tuli matangau. Male whaletua ia Natasha o le saasia. Ia asolua male asolulu o vai aso taitasi.
E le vā o le sefulu iwa ma le fā sefulu o tausaga, ma e galue i galuega faufalu. Le se tala nei loa i le Oceania Career Academy e whai awhasenga i afiafi e le eise tutongi, ai inga whapitoa. Tanga i ane i le OCA.NZ mō nisi whamtalanga. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai inga whapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le eise tutongi mō whanau i le vāo le se furulua i le se furwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tutongi ina o le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later, le eise tului i le Shine Dental. A whio mai le 5-5 Great South Road Manukau pe wala au le 2-5-5 2-5-5 mo le Shine Dental. Yo e lewa tuelo 10 minute tale tu live valu lewa taunu umaneni sio faalinga fasalanga ia i lunga le tanto fasilanga i lunga i nei le tanto official radio Samoa se fulima i votolu mo sapapali fasilanga le ava man faalo mo tama fana uma o le afio anga o sapali o lala mapapa awi au kilani ma Aotearoa nei le pa ia lava lea awa le su o le tapa au faasisina le sunga i le mali o toa na whaalongo iei Samoa o le pa ia lava lea awa usua lii susu toa le saona lua le mamalu i le ngoa matua awa mango ma liwa si o whanua ma upu ia te oe sapali e fia whamanantu antu le tanto sau ninga lotu o le tai au fau e whaia i le asto nai le aso lua se fulu whao au kuso i le malu o le kālesia manu kau PIPC i le malai o whaitunga titi i le valu se fulu Wiley Road Papatoetoe valu se fulu Wiley Road Papatoetoe i le se fulu tasi i le tai au Whamanatu antu le tātou taulanga e peo na masani ai, mole e tau au mai le pleitale ainga mo sa tātou whaamalo stino, pe a mai a le sauninga, alofangia le atua le whaamoemoe, mo mole atu ai lo tau soifua, mo so mātou wola tātou whailuai ai i le manuia, ma le whaalo le tele whainia le nei whaasirisilanga, e ia e Reverend Karima Whaiai. Maftanga sale au mua. O le a e ia i va antupu le tupu toa li. E i whanua le ngafo an le tautai li. Ai se i au sufiina le tō whan fau i le ano fale o mafuai o na maalo le ofe a le tautai o le vasa. Ai au te bua i whaatu lo antu Samoa. I au mamalu ma pa ia wha le tala lei, pa ia wha le malo, pa ia wha le atunu. O mamalu ma pa ia mai lava le tai sama o le tui manua se ia pa ia fili ma pule tuua le tau ilo ai malo ai ma ngalo ia se mātou leo whaatau vaa e whai ma tō whama moli o le maftanga sale au mua i au kilani New Zealand pa ia au wā le fiu o le tui atua wha anof le tō wha le matua ia tafua a fio ala lai malai ala le tai tauana ese ma le lauti na lau le lei ia sale au mua. O leo wa tauli maina e le mafutanga le tātou nuu i au kilani New Zealand nei le tusi mai le susunga i le whaife auto ina whaatonu ia pati vili ma le manu o le kāle sia e whaka sa i sale au mua. E wala au antu i alama tama whanau a sale au mua i au kilani nei e fia maua se tātou whailua inga, ma se whaafonga i le tusina au mai i le astona i nei, le aso se fulu fitu o au kuso i le te puke o Tara Community Centre, lua se fulu Newberry Street o Tara i le itu la e wha i le afiafi. Le tuanga lei avantu iai lo o tau soifua ma loloina, ma le langi e mama, mo nisi whamtalanga whapso tai le telefoni tai fono, i le olu atasi o waluwha, lua o ono waluwha, olu atasi o waluwha, lua o ono waluwha, ia po o le olu o wha tasi tolu, tasi fitutasi, o lua o
whaatasi tolu, tasi, fitu tasi, whaafitai sainia ele laulau a fono, ma mafutanga i sale au mua. Faleu manono reunion, mo suli maainga whaasino i sa pati, ia ma whaiane reunion, lua whelua lima, Aperila reunion in New Zealand, Faleu manono. Whamanatu le tātou whaamoe mo le 5 tausanga talu ana whaavai le tātou loto Aperila in New Zealand. E whaia le asto na inei le asto 15 au kuso i le awhale iwa i le tae au. I le East Tamaki Community Hall, lua wha East Tamaki Road, i nai East Tamaki. Talo sia i le alofa maleanga leo le tua tātou whailuai, i le male fia i le aso. Monisi whamtalanga wala au meili telefoni o lua tasi 5 lua o fitu o lua tasi 5 lua o fitu whawhitai sainia le nei whasilsilanga e le whailau tusi i a tali whaifo mo tiana futi te lea ma le komiti whaafoe. Tātou Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa, manatua le tātou Team No Excuse Zumba. Le Zumba le Team No Excuse. Ia sotofi ona masani ai i le OMAC, Otara Music Arts Center, i le taulanga whaataua Otara, i le Afoleono, i le Afiafi. E lufua le aise tongi le nei Zumba, susu mai tātou fia ma whaamalostino whaatasi, a wā le tātou soifua maloloina. Maua le tātou Team No Excuse i le toa tusi ono pā se lau Alan de Crest i Otara. Ia, ma le vauwhirifili ma le songa, Samoa, awene ingalo sa lo minga o le tusi o le songa, whaatasi ai ma le lo minga o le vauwhirifili. E maua i whalupenga o Samoa i sisifo o tutuila ma manua o nisi o tala tu o Samoa o la ngā upu o le matawhai yoi ala matai i le whainga o whaalavelave e pe o whaipunga o maliu o le singo ainga o fisila whainga paolo o si i whaaloalo whaalangingo i ka le sia ma le tele o ngana o whaaloronga. E nao le fitus fulu tāla de tau, nea lo official of the Radio Samoa e le tolu ono Hobel Avenue i Manukau. Ia mo nisi whamtalanga wala au maile tātu numera lua tasi 5 i vatolu, lua tasi 5 i vatolu, pe tanga iane i le tātu penga tawhailangi le shop radiosamoa.co.nz e whaima iaiso oka. Lewa to is fulu tolu minute tale tu la e valu. Tātu whaasili silanga ma tātu whaalingana. Ia lewa tanu umenei i le tātu ala le Radio Samoa sifulu 5 i vatolu. Mo! Afutu mai pelo ala le Radio Samoa, ia stemeri luma matalia le tātu Port Kalame, ia ole vau filifili, whaatasi mauma statu maftanga, ia ma le sunga tama matua, ia vaipua, i le pō ana nei, a vai o nai te whafonga mai lunga le tātu le tio, le ismo iai ai olo avanoa fo i le tātu live, i po le tātu Port Kalame nei, ma nei ai mai moa mai lunga le YouTube, po le YouTube, Facebook live fo i le tātu Port Kalame nei o le vau filifili, i le page a le Radio Samoa. O le Radio Samoa lunga o le Facebook, ai lunga o le YouTube, o le Radio Samoa Live, tu whaatasi i le Ice Space, Radio Samoa Live i lunga o le YouTube. Ea, sefulu minutu ma te enele i tu live valu, mafutu mai pelo ala le Radio Samoa, se fulu 5 i vatolu, amo. Ta oto maya huela uo se fusi tasi maya mo ita ile nipo fai maya sitala ila tama futanga po oto maulo walofa ilo unei tangata le nei olanga e ai muta anga o aso olele mama se ai mafuta
wana oi lo nei lo toi. Wa faina tana fa angalo atu ya te oe. O folinga tu mo pe yo uma fofanga. E yo se miti e momoli mai ia tu manga. O te fola ula ia tu nu uma talashi. Ele falua ina oe sungala urani. La u baby ua peleta si lava oe. Uana o e sunga yo unei lo toe. Tala maia, moa ule pele tata usoa. Ne ia faina, aile mafutanga. Mamoa ile alofa, ua mafana fana. Fungai wana o oi lo nei lo toi. Wa faina tana fa angalo atu ya te oe. O folinga tu mo pe yo uma fofanga. E yo se miti e momoli mai ia tu manga. O te fola ula ia tu nu uma talashi. Ele falua ina oe sungala.
i vau male matua o faa mausili sei uli faa pea fo ile fuayali o te pese tu mafaa ilo au i matangi walau iloa mapo e fitu ole mahota o mali toa. For ile fueli oh se pese tu mabailo au we matani wala we loa mapo e fitu ole mauta mani to Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. E le vao le se fulu iwa ma le fa se fulu o tausanga ma e ngā luenga faufale. Fa le leia lo to mai manga wa ai mawaini si avano e sidi atu. Le sitala i le Oceania Career Academy e whai o vasenga ia fiapi le se tutongi ai iaia ia inga whapitoa. Tanga iane i le oca.nz mo nisi whamtalanga. O esi la fia e iwa te si ma le tolu wha miliona ta la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Baby, lomasi! Hey, hey! O le tō whamamao ma le utanga o Samoa, o le vau filifili, o le ngasū e whainga tā o nā saina, o le ia i vivia e au ngatā, o le fuelave lave e le whaingofie lona tala talaina, o le papa mausali ua uma o na mamanuina, o le nei polo kalame a le Radio Samoa ua whaingoina o le vau filifili, o se wha manatu, o se whangufangu o anga nuu maanga i whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Yo e taimi lungo wanti lau lua minute o te enele tu lai valu Samoa o ya pe ona masania ia so lua vai asu taitasi i lungo le tanto por klame o la fiafi o leo o tanto mai nei le vaenga o le tanto por klame la fiafi o le por klame o le vau filifili Samoa. Ia ai le tu wina tu le avanoa i le sunga te mamatua ia vai pua. Fa malulu atu le tanto atu ia o le pa u mai le to fai al po. Ia o fa pe fo i vetelanga ia tuipea ia mal to fai seo
ia i le nei vaenga la i le tātou proklame o le whawhidwhili a e fia le nganga. Ia o leo wa mau e se tātou whawhtanga, ia ma se tātou fsota inga ma le tamamatua ia vaipua i le nei vaenga la fiafi a wafu i le tātou proklame o le whawhidwhili i le whailanga whaaloalo te le lavo i te whaantalo whantu i lau sunga vaipua whawhitai lavo whaamalosi mai le tātou proklame. Ia la whantu ina i leu tū a wafu ia o le whawhoina le tātou proklame o le whawhidwhili nei a fiafi ma lo lava no sa ia vai. Ia. Whawhino e a foi ma le nganga whaaloalo. Lau sunga i sa ako leo lo tūni foi a wār kako ngā ruenga ngei fiafi. Mai ka wapo ngai bawa lava lo so fua la nei. Kalau sa kedengi manguia sa bawa ngei yaso. Kala le la wako e sang fia mai ngei fiafi. Ia whaftai ma role kawakai ma lo foi le onusai kiuke ma whaiba ngei yaso. Whaftai. Ia. Whaftai e ui foi ngā le a koa le vao fonki. Ia. Le a whainga o le ai suri o kui mawawi. Mali. Le ai bose ma le au perfecta o kere pēr suri o bose whawhoia kako po kalabe ngei fiafi. Vileli. Ia. A ve ia lo leo e. Whawheno ai a kwai le pa ia marmamalu lau whawhonga ngei fiafi. Ia o kou sunga i whawhengainga. Ia. Whawhoi a inga muka pa au. Maru koe whare poru ia ko bua mpule i kuau marakau ainga i kai marwa au kunki. Ia, e le whaangaloinga fo inga i o kako uso i sai. Pia ia sua marwa i whangua fo mai kulangi sa olem sa le au bua malau dingo sa e bua. Ia, taba bangu am ko whare ula. Ia, la au ngā bukasi. Ia, whape foi. Na mamaru ia kukuila mbangua. Ka moa. Ia whaskai de alofa malanga nei o le tua. Wa au mailo kouso i fua maso nako wola. Ia kako ke au ria i fua i ngei e fiafi kako po kalami masangi. Ale le kio sa moa o le vau filifili o le kako whasoa. E leo ia mako le kongu marisao. Ai wha moe e lau koko whakala ma lau kou lango mai. Ia le ama ngai ais kako po kalami. O le kako ngā ruenga whai, o lo whai whakau, i nisi o fia moa le fisosani, wa le upumongi wa, kako moku mai ma le kaula le kako aku. Ia, o lo mga umia ngisi ngei aku. Ia, le kako ngana, ia po upufo i whaungai so skaimu. Le ala leo le kau whai o le kio sa moa le pūlenga, sunga i whaisi au, ma le whaltua whapere fionga le ri pule ma le pūrenga. Ia, whaisi au ngāre nei po kalame le kio. Ia, ai maise lava whangau lal waua al kako watinu. Ia, me lea al kako whasoa nei e fiafi. Ia, lea la au kaumwhai, ma kaumwhai maise ako e waku ni maka upu kako ke whasoa mai ai. Ia whapena leo kako whai o whēdi ni whai ai ni whina ngaru. Ia, whai de ngā mor kako ngā ruenga. O, ngai upu ia e wha. Wha upu kai kasia la waku. Po le aso ko whina ngaru iai. Pe kukusa winga o ngei upu. Po le a whoelonga whao ngā inga, ma le kaimi whao ngā inga upu. Ia, o le upu mua bua. O le upu leo le amo umu. O le amo umu. O le upu longa lua. O le aia vā. O le aia vā. O mea aia ngā kaola ifo ka whaalongo ia i sa mua iaso ia. Ia, ai mangaku fwoi dea ngā whaamakongi a ku whapenga. Ia, ai mai e lau koko wha a inga ma lau koko wha o kanga whare poru. Ia, whapea fwoi sko whai sunga i whaisi au. O isi upu e lua. O le whapaenga. O le whapaenga. Ia, maisi upu o e rima upu. Amo unu. Aia wā. Whapaenga. Laulau kasi. Ma le laulau pū.
whāsoa mai ai ka kua kungu, o le kena whinga ngaro po le kena whinga. Ia, e maua e fo i whingo, a mo unu, a ia wā, whapaenga, lau kasi, ma le lau ku. Ia, o upu ngai, whai mai e so whinga ngaro. O ngai ana ngā upu ia e whapopo kako upu ia kai kasi. O nana ngā upu mua. Ua leo ngā kasi le fukia ma le umele. Ua leo ngā kasi le fukia ma le umele. O nana ngā upu ronga rua. Ka o whaala de nei. Pei o le kala i a singa le muki ngei. O sa o whaala de nei. E pei o le kala i a singa le muki nei. Ia, ma le ala ngā upu munu muri e kōrua i ala ngā upu. Kui le muri papanga. Kui le muri papanga. Ia, o ngā i ala ngā upu ngai ke mangaku e whasoa mai ai te kako wakungu sa o whala le lei. Wa leo ngā kasi le fukia ma le umele. Ia, kui le muri papanga. O upu e lima, o le ama ulu, o le aia wā, o le whapaenga, o le laulau kasi. Ia, ma le laulau ku. Au ke whamali aku le tunu ngā whesine e rua ia pecha kua mai aso mawai. Ia, wa umisia ia au whamau bongo. Ala ngā upu ia pea o ia whesine e rua ngā mai. Ia, pe wa misi a kia utau whapea ai a koa mako au waa mako mai. Ia a koa ia o mangkua la ko whesine e rua ngā mai ia e la whai ngā mai pea i ruma. E kaumpa koe lea au ngā whakauwa. Ia, o le kalaku lea mali whaaloalo i se ako pai fwoi māngai o koe pia kalar kālainga. Ia, e ama ia i se pingalo la ku kako kufa iai. Ia, ngā māngai a leo kako fiafi ma le ngā whaaloalo lava i muia lau whaatoa Samoa. Mali. Ia, Samoa e nau e whafunga tu ia i le saunuanga mali. Ma le whaasoa fo ia le tō a le sunga te māmatua ia vai pua i le nei fo i vanga na fiafi. Ia, tolu fitu tasi lima i vatolu, tolu fitu tasi lima i vatolu. Ia, le numera e te whapso. Ta ima ia i lo vawe ta tala na tātou leina. Ia, o fia whaafunga tu le te māmatua i vai pua. I lo tō whaasoa, ia, i tō manatu fo i le nei vanga na fiafi. Vai leo i iniso tātou walau i runga le leina, talo fa walau. Alofa. So i fua manuia. O ile e saunua? Whātutu. Ia le lei mau lewa noa. Apitai mo le hawa noa. Apitai koe le tamai a vai kua mo ni peku ka o mina le por kalama. Kalo. Apu masana moa. Ia, pili halo masani ni atoa manatu se la mona. Whamurut. Atoa. Ia o le laulau tu, o le tūlea maleanga Samoa, i matai o nuu i te tono i o ama. E tāpua ia ai sa mariu o se tūlakale o se tamaki. O na iei o se laua po se maota e tāpua i ele nuu, a o whaia le mariu. Ia e taula nao le laulau tu pa ia le nuu. Tāpua eile e maliu e umalona paile o tanga e le tae au, o umao na tali le o tanga. E o na le leo se lawa po se maota e maa, le le nuku tāpua i ai. Ia, o le vaenga lana e tau iso upai vai mo le laulau tu. Le laulau tasi o le whaaloalo pa Samoa lea, po le anga i panua pa Samoa. E whai ai te tono nuu pe a whai ua fausia se malu o se maota o se whawhiangaina ia o se maota foi o se alisiri o le nuu e ona tāpena leo le nuu o le laulau tasi sala e se isi nuu o isi laulau tasi e masani a isi nuu a whapea mai lava le pinangalo au tasi o le nuu e taipua a uma o
no inga o matai uma fai montanga no e toku ma le kua fa pe ko ne yo na po o ye pi supo pe tolu pauna pe pusa pi supo pe o le lava ki na ngalo no ia ta pe na uma o na ole mo moli anga i o me le pe ye ma duema no inga ye putu tu la fale po le matai o le no i filia o ia le na te tolo lo wina pe fola ina le lauro tas la lista to upa mo le kwa ole amo ulu male aya ba le aya ba na sanyo na fatino pe o nei ni sila la utala la ngaleta te nei ni sila mali apa pe saule malanga ma sa mo sa utala bo sa ilinga tupe ko se tu singa i mo ya pe pe on masa ni ai tu manga sa mo e o mai nei sa ili tupe mo mauto pa pe ngainga e mafaila le kale sia o le api ai le au malanga ona ta pena le ai va le fa ma vai ai mari o itila ai va e o lo lu ia se leki o tupe o yo tupe o lava me uma lava e nga tia ainga e pe on ta to vai nei no po o ta ainga i a to o to ninga o be o lo ai o sai pini fa simoli o me fa manongi e mena e la ina ave lukna e o lo lu lo ninga le patino se metas e a pe fu sa mo a fe o au tu funga mas ia pe fa singa duenga tono senu ma di ai vale o luma so ma ta yo lu ia pole no fo le ali me silo na le o pang usa mo o fa simoli o ula o ie solo me foi na fa nga tatu sa mo pe ia tatu ai va mari o le amo ui lo vai pe le mele ta ue ata ulo le amo ulo no ningola ata uma pu am ta yo no sa uni ave se me pe fa to pe na le amo ulo o se ta pe nanga e to nga a pe al vai mana e avele le ave ile no e fa vai uma pu a inga mo se fa mo ya ola o ala nga upu o le ato finga ngalo ile upu le o le fa paenga o le fa paenga e folinga mai o se tape nanga po ileleo o mai ase maota o na fai leo le fa paenga po lea o lona pia se lau kunga o se fa i kunga o le fa paenga o le fale ia fe fa pena i ulea la mona vai kwa ele kusa male lau kasi e tau ese male lau kasi pia fa paenga le va le kunga male aima mari ai so le kasi pe patino le anga no mari ya paulea ai vai kwa ya ai mo mesme desse fina ngaro le kino pe a bidia e fa tai mo pa so wa sa le lo winga lo fa tai vai kwa se o tonwani tautar no la le tu so e mo se volta tu no foi nem New Zealand o wa tu tia ai va ya vai ter mo pe a mo malanga va tai la no kai uso ba gai pa so ya la ko vale ko bu fai bai gai upu ya la ga le ka ko ke mu ki me fa kasi ngai ya wa ka ye de upu ko de wa ka solo le falu ke ya ka ko ku ka ko wanga ma ka ko upu ma tang ya o pe ya la ka ko fa nga se ye ngi si upu ma tang ya la tu ya mwa ngai fa so fa kai do long mal ka ko program ya ta ko ia lo ini si on tanto le si tanto valau le tasi a vai talo for valau mai talo for valau Samoa lo matala pele tanto leina tolu fitu tansi lima i tolu a fai lo ini so tanto lo fi fali ni manatu fali fo ia pe fi fa so fo ia ile tanto por clame le van fili tolu fitu tansi lima i tolu fitu tansi lima i tolu o lea ua vave te tala tu ele tamama tu ia vai pu ale tanto leina ia o a foi se tau fina ngalo Samoa e se i troe fa manatu tasmita to tanto alanga upu mo le lava vai ole alanga upu mua
ku I le muri papanga le sina nga upu o le ku I le muri papanga fe kongu ai e tau ai te ala nga upu lea a fe kongu fo I fasino I ai fa nga inga le ala nga upu lea ku I le muri papanga o le ala nga upu ronga lua ua leo nga kasi le fukia ma le umeli o aia mea e ka o le fukia ma le umeli a o fea ka ke mau ai ia mea e lua e ka o le fukia ma le umeli ia ma le alanga upu rong kodu ta o fa la le lei e pei le upu ia singa le muka ngei ta o fa la le lei e pei le upu ia singa le muka ngei a kongu po I renga ma fuai mo fa ngani ngei ala ngau ta o fa la le lei a fola mai rongi konga o se si ia pe o le mele kadi akua I le ainga le kadi akua le paolo le si mai po si konga la a ba ya kurowa ma ia ma kangofi ia ma fa pera ia ta o fa la le lei ole le ma lo fa kai ke ma lo fa lo al fisirida o fenga ma fu mai wa so se me la ba ka un e so ma fu o le mea ma fu ai balongo winga fa mai balonga fa mai o me ka u ai e ko du ka ko wanga du o le upu o fenga ma fu mai longa lua o le winga nga fa e deu balonga ko ya o longa fa ngai ia sa o fa ngai o nga maka ngo fie le ai a ese mau fa ngai nga mari mera au ku ye au ka kalanga po sembe e kalango ye no winga la wole o kasi la bre ya le pe la nga opu le wole o kasi le fukia mal men ia al totong ya ku le chaku ia le lei whawhitai lava vai Samoai ia matala tu tanto leina olo avano fo ilunga de tanto Facebook live ma de tanto YouTube live comment section ia tanto ko menu mai longa tanto comment section ia o leo o fai tau antu ia mo le mama tu ia vai ia pola fo isi tau fina ngalo po fo ini tau fa soa ia il tanto por reclamene il va filia vai ia Kalau fai malu ngori o le fiafi wa au kako I inga malo makue e o mai dungole o le kio e va mai ai ma kako wala lai o ko ke va ve ko fa menga so ai malu no so ai lu ai le ai le de la ko a ka ko ro pu lo le ia fu mar po ya palo ko kua va fa le lu ngol le alfa so mai ka kueva ya ma fai sei ki ya va ko ko manga ya le fiat mali ia o lea e whaatalo fo maile to whai alo fpoa vai la sa lea ilu te whai tau te lunga I tato ko meni wha mai so I fua manuia isa ako alo whaatu mo au lua ma vai pua manuia al por kalami ya malo ya oi lo solo po pa kai o gai ke ko begi bai duol ka ko po kalabe ia o mo leo kasi fo fuaga sa pa bo ia I bar kai ya ai da faiga o pole no con lab ko sa de u bot fa so le di ka ko ko dia foi le vai ya so be si de ka ua ya ka u bar bo ia fo fuaga ya bo se vi iga le tu e be ka ko faia ka ko fo ka po kalabe ia to loga le to loga ba ia be uba ia wal fa fo aga le tu vai lo pu bogi a ka ko
o kalame nge e aso lua uma. E ko lai kiki le au whaasoa ma le au whaalologo i e gisila. Ia. I lo whaafuako gisila. Mali. O le upumongi au kene o le ngia le atunu. O le kele o ka aka e kuvidi mai Amerika. Au Sikalia. Ia e whapena ko i Samoa. Mori mai lako whaakai o ngari. O la kovia rengi po kalame whapea. E ofo i Samoa. Kusa wakuri ale mango le inkia i au te ale bawai e kakai e le whaerong makai. Ia o meanga lai ai. A o peo a vera po kalame le umkwa kele le o ngai ala kaua. Mai se ai a kuru mau ia. Mali. Wala koga boku mbal kaula. Ia a o lo so kele po kalame le wa buringa po i whai ngā ngu ka ko nye ma Samoa. I mea lai whai laku ngu. Mali. Mkwanga ngu ki kele a hoi lai whai o laku ngu. Ai pēra po kalame nge o lo au ngā kele i ala kou. Le mu le koi fwoi le ngā whaakai. Ia la ko lo whalongo mo mau mai. Ia o lako whaunga inga o kako po kalame a siak. O e isako. Mali la vai. Ia, o lewa ini so tata wala ulunga le laina. Vai. Ia. Talo fa walau. Talo fa malo te kua. So i fo mon via. O ile se no fo mon mole. Pau fo mole. Ia, le mau la no. A fa sini tol tamaya vai kua. E tai ki tusele va le ala ngā upulea le tui le muri papanga ma le tui le muri le papa. Kui le muri papanga ma le kui le muri papa. Ia. Ia. Rau kari aku ma le whalo alo. Ia. Ia kea foi se a koa ala au kari ma le whalo alo. O le kui le muri papanga. O le upu le maua i mnor kanga kia. Ngā uora mai o wai e mele ni makungi. E kusi le inu malai. E kusi le ni o e kuwai le au kakia. Kua mai lau le ni o ngā. E le pasi mea maku e pue ngā. E ngofu ai le au kapua. Au ko inga maro makua. Makui kui le ele ele. E whai o la o whalongo la e whai ma o le le alanga la ko kuia o nga la kuia kapua ia kanga kia de la mo ai de kuia o le kui de muri papa a le kui de muri papa ia pe o nga ka mai de kui de muri papa pe kui de papa i so le ka mga ko kui de muri papa ia ringa po de pico papa ia pe kau mengaku pa pe ngama dan ngama falo alo so dia ku dia ber falo ya wa pa malo fa tai le kwa wa ile te mele fa ma ile tu yo le pun pa ma e pa pe se u fa malo le mu pa ma no ingol ta po inga ta ole ya u fa malo le mu pa ma no inga e mo mai tai le o le ta po inga o le tanga tia ole pula le ole sao ala le ele o tu samu o pule le ma ku anga po le mo mai tala ko le wole su la pala o ie le ai que foi na le be bo ai ele ya sao pala le ole kala ile moni lo pa so e yo le ko nga le tu no u te mi o tel na tonga ya pe a ke u ko isi ya o puale nganda ai o te lo tama ita i masura tonga sao pala le wole ole le sao ya le man de foi la ta tu paso ma so le ma ku anga problema ku ma ya ya ta te kai mi na o a mangi ngo ko de me ma ku ma ya ma pa don ia le leia vai o le inisio le tata falau le tasi talo for falau talo fantu ki tanto falau ia le lei fa mon mola sa moe ia fa malulu antu atonu e a wo umi telefoni fa so disio tanto le umi tele a fa united fa tele mai no lenga
mon mole ia te pel telefoni mai fa fonga mai le taimi la te ona mail fa so le si tata vala una e to vili maile ia na tu atu le leva no ia I lau fa so ai to atu fa manata to pel tanto numera tolu fitu ta si lima I tolu tolu fitu ta si lima I tolu tanto numera e te fa so taimi ai a wa fo I le tanto faasoa I mafaalinga manatu le tanto proclame le vafidvili tolu fitu ta si lima I tolu lava no fo ilunga le tanto Facebook live ma le tanto YouTube live comment section ia awa fo is faalinga o tanto manatu ia masau faasoa sa moe I le tanto proclame ne o le vafidvili Ole Sako. Ia, leo ile tanto valau vai? Ia, le. Ia, talo for tanto valau? We ai toi pe me telefoni. Tolu fitu tan silima I tolo la so fina ngalo vai te tato se tu tanto fa fifianga mana tato peso tato fo email. Ia, vai ki la pese ko va ile kai. Ia le. Le sunga ia fiu vai angi su amal peso fanguina sa la valu na sa ili malo. Ina wato luas full valu minuto pe tene le tu live valu sa moe ia tolu fitu tan silima I tolu. Ia fa so tema ia wa fo so fa so.
Yo e su forma li mai le la fionga ya fiu vai ngi sua ia mal fa vivianga fingina sala valu na sa ili malo ia ina ua toi luas furu 5 minute tale tu la eva to fa talo fa tu Samoa ia ilo il ne vai ngon po o le a fa ina fa to ma futa mai le tanto ye il tanto por clame o la fiafi ia fa pe fo il tanto por clame o la fiafi ole va fi Filipe ona masani ia so lua vai asu taitasi I lunga lo ala le radio Samoa se fulu 5 I tolu a mo to fa talo fantu ia la lo sunga vai pua ia il ne fu vanga na fiafi le ia ini so tanto fa so lunga Facebook comment section vai fa mai ma lo lava le lua va se sa se lua ai o se fa so antu ile ava ile ayava o le taimi fai u mongi malanga o e tofu atu ile tangata malana mea po oni mea tau lava lava o tupe lau tasi e fai se maota po o man malu o lo o fai a se alalafanga fai a se alalafanga o le faasona a Alaska. Ia ka pasoa e ole faasole na le komini le tailo poso pesili ele o itu mai se ele o tu ese failonga pesili ave mai o faaso antu ile ava ile ai ava le taimi fai u moni malanga o e tofu antu le tangata malana mea po ni mea tau lava o tupe ia ia ole Itako le sao le upu ele ai aba ole ai ava. Ai ava, ia. Ole a bi fa ma fa ai ava. Ia, lele. Ai ava o tem. Ia. Ko negi nga mai. Ko se leia male. Fa so as ka male nga. Boy fa so mai ka por kalami. Ole nga la o aku so me aku ia nga ba ku boa yako dia lele ole amu wala mai de ba ku le walu do ba ko sang ai ngau makai de lu su fa o ko sang ka ti bo ngau makai kwa lu su fa ko sang Akan kongwanga nga umala sa pa ida swala ida to pa ida to fuan makongo sa pa ilo sa pa nga maka ko kala malfalo alo ora kulo walo sa pa iku no fo ku ila kala kikia abo ke da makala so fuan makongo al pulungu asa ngo maile ali makua al makongo Pemebe pua, ngai selo nguang. Ele chengo puanga ngai ngopoi se bai pua. Bali umai rumba. Ya, o fengkaya ke o ke lai kiki ya, pe awa ba aku makai makui. Ya, ngo faku le fafkai lo ko mengaku mai. Ai o ke mga ko yeso kai au o nga leo ke lai kiki o ke falo alo le au makua ka ku langa ngai ku punga mai e mangui ma fa kong ngalo mukai me le fa kai falo alo au no fa pei a ko sa ngo mai le ko inga makua le fa me vai pa maka si sera ngofo e ke fiu ko fa sao ele ko sa so se mea e sipa e fiu ko fa tan ko nga ver me sembesa a ku mesa pe ke lai kikia ta ngo fu mai e ko lua mu ko fa yer mu nga lu ko fa o le mu ko ole akia vai pua male mu ko vai fa Wah, ekor pa yala makung. Kaya sa wala ngo po nga fa mai makung ngo ke sa lu ba ipo ko.
ia ngau ia le ngau rai kike o wala le o sa fa ilu malu ele ia ko se masinga ai au fa longo le upu le o fa le pu fa le bo u no fa le bo u lo ka ko le ma lo ia ka u mai si ai ngale ya ngo kila le po le me ka o le bo u ya ai ke o fa longo ku e fa ia so ba u do le ai e fu e baile ako u do le ai pe e fa pe me ia e fu e male ako maulu ka fo le upu le maulu o ia bale kama e pua ai e aua wa o fa pe o mera le ka o le abu e fa le so ba u do le ai la o mai e ba i pua o nga ave le ka ia i malo le ai man fa pe o mera le ka o le abu ya ngo nga baka mai no ka fio fi mai ya wi ma upu mo be e fa ia ma ko o fa paen ba fa kai ka ma le fa so mai ese le o amar ka ma ai ma ba ke kan ko o nge ya me ma malamba e ka ka sa ka ku o e sa ka ku i de ma malamba le me amo ulu fa paen lo kasi lo ku ai ba o ka ko ye ku nge o ko ye nge me o fa paen o ko ye nge me o amo o ko ye nge me o ni lo kasi nga kai sa mo me ai a ku la ka ko ye nga balanga mai nge si da kwa o ma kai sa bo ko ku sa bo ai fa be e fi si ora e wi ngora me ya pe ngai ba ko ka fa ya ko ba ku ngai be a ku sa bo a fa be a la ku da ba ma lam ya o fa pa na kai ku sa le ya ma lo kas wa fa lo wa ma ku ya ala fa pa na ka ko la mai o le ba ya so le e mu sai mo ka ko ari ma ku ka ko ya por ku ka ko o fa pe ho le o fa pa na o lo kas ya le pe la o de mai ka ma ko fa pa na ya a ka ba ya la fa pa na o pisu ko nga mal boa ya male koru nga baka ya e koru nga baka aka o koru be e ka ba fo o kalo ya ngalo lo ko kasi ala ya o kabale o pai ya kula fale le la u ba be ya ai o lo kabari fa budi al kabari ya da we ni bang fakale au waile fa pai ga ka ko upe au ya lo kasi o le upu le lo ku ia fa kai bangi ko ba ga ya fa ba bagas ka ba le ga ba de ga sa go ba i ba ga le o le ba ka po le lawa e ba pu ia ia le ka ga ru na ko ia ka la la ia ga fa ka ri ai pe fa ka la ko le ai ga le o ga ba ri pe de ai ia pe bo gi la ko ga ba gi la ko la fu pe po a u ba be ia o ga ka o fa le lo ku lo ku gu la ya la wo pega le ai ga a ver la ko ba ka ya o skai mi ya ku lo le ko le ai ya la kari ko o le ai ba ya le fa wa ge ai ba ya bo ki la ba de a ver ser ga ku ba la o se fa lo al o se ka ba vai ga o se fa lo al ka ba vai ai ba se balaga ya pero i kusi ai go ba i ka ko u fa i kusi ai go ya a ka di ka ko ba ka ko u ge ya va pero le ba ka ya o po ka ya o la fa i ka ko ai va ka ko u la ga o va so le ya o lo lu lu u le a o ya me manga ya o ba ya ni de fa le ko ya o si ai va ya o nga ku pe vai ala ku pe o me pau fora do dos no vai va ia pe fa pe ala wi go o gai vai ga ia ka fa pura ele nga ka nga mo la ma ku lo mo bia le van
ya ai mai se foi ya na ya no ba fa nga wo fa fo nga mai nge de tu nei ole ole la ga upu de ole wale o nga kasi le fukia mbale umeli pe o nga vaku fitidi ai me ka o fukia mbale umeli wale o nga kasi a fa upu che fa upu nga le o nga kasi wale paling o wale fikau o fukia mbale umeli masangi kele ai ma ko ye le ku malo ma ko fangaloa le ku malo ye le paka ku malo i fale alili o le ku malo i safaka o ku malo i le fanga o ku malo ye masangi ai ma ko ndole me le fai va alo male ma va fo ye o alo o le fukia la le fa maka pe fa maka penga ho ile ngoi la lo ipo du pole piko ku e ka bu do ba e sulu mai la ye de umele ole umele ko ke ai kama me pe fa ponga le la lo le ole awole ofe o ngala sulu mai le fa ponga ngai la lo de kia le inga ia mau le ofe a awole ai le aku afike me ai ofe ele mau da ele mau da ai ala ngo fai menga inga ia mau le mudi le ofe lalo i de mele au ne skemba au ai pi no ngo fuanga i ku le ofe le eke do ai wa ai da eke lo ngo fia wa ai de aku lo ngo fu ya pe ka usiaki ngo lo ngo fuanga le ofe ngo lo ai da o mele nga ka o le kia male men ahora nga le pa lengi le umele pe avaku le yer fukia pe ye avaku le umele ela poa o longo winga la ele mau kongo umele lo ina le kiki tu ye pe avaku po ye le umele la kiki o lusi ho gan ya o ngo ai le upunga o le o kasi le fukia male umele o longo fa ngai le ka ko ke pa ngai ngai ba sia ku la fa le pa la u a o no fa sia la u ma se pu puanga ta ku po fa ka u nge a ke wo le ka u o nga mi si ku ko ngia de ma lo fi e nga o lo le e ka lo fa o fa bo sa fa wa o fa po yo mo nge ska si wo le o ka si de kia ma le u me wale o makasi ya kako fuanga marfinga lo le kuwa wa fea sida ai ngale bali malo makele au ngai fa ngai pe a fai e ke mara malama i de winga lo wale o makasi de kia male meli wala la foi ngale ai ko udua o ngale fike be ai de mudio lo ai a maulele e ai ya le aku bau ka wa kulo lima sisi mai pe o le winga ngā le upu. Ua leo ngā kasi le fukia ma le umele. O le upu ua fese e kai le ko wha ma le whaukanga. Kasi ngā upu e ave. Kasi ngā vaenga e ave iai. A mai le ko wha i a inga e makuti ngā le whare poru e le kusa. E au ngā mau ai le upu ngā. Wa leo nga kasi de ko fa ya inga ya malifinga ngalo kula fan lo nga winga fa pa fala ka ko maka te yai siaso ya ko kal ngole ya pe o le winga nga de upu de o leo nga kasi de kia male mel ya o le sia nga upu nga ya sao fala le le e pe o le upu ya singa le mukuye e se ka bala au tako ia lo ini nei tatu valau ia talo fol valau alo so i fomo mia fa taila vole un sai mai malo la vole un sai ia mau la vano ia
malo lo sunga le ri fasalau sa ko le o te fia fisilia tu ile toina ya vai pua ole ale wingo le ole ale wingo le upule ya tapua I baya se yo tau faya tu stato sao ya manvao famur mole ole ale wingo le ole ale wingo le upu a fia foi me na mo yai o tala I nei Wellington e fam mole lava molo wa molo faro la famur mole kai wa fsi ko mai ya or ko ina o kau ngalo mea a e fi ngalo mari ka kia baila fsi ni ia kia ola afa do ko baya soler kan e wole fafta ilava mole ya okay mutu va ku se kali fa le a ko me le fa bali ia la fsi ai fa fo ka baila baya soler ola o va ku a ko ai kali ka bangi ko le la fsi ni ban fa lo uso ia fafta tele la va ia te tamba tu langa le te fa longo ai fa nga fo e fa nga nga kai le la te fia mala mala vai le nga o fa longo ma ai fo sa ia u ke le no pala le winga ia fafta tele la va vai pa ia alo fa le ni fa la u sa ko alo va te fo yuso fa fitaila manuia tele le fainga marunga ni po fa fitaila va manuia fo ile lau tuta nei po alo vantu fa soi foi talo vantu le sto vala nei alo va tako soi fo manuia ilo sul tama tapar suave fo mole vai malo soi fua langi mam vai ya le maula vano o va ku ka ku mo ri o fi fa ka le ku ka ko le ngari o ma upu fa ma ma fo inga talo ko vai pa taile sai mai ma lor so fo ya ka ma fa no wa ku ma lu fa kai le fa wa pe o ka ku ka ko ku ngwa le upu kai le ka se wa ku le fa ko ka ngor fa ko ka nga solo fai mo ngwa e me ma pu o sa mo ia te sosong ia foi ka ko upu ia ia okay yo I la usa nganga por lo kalenga vai pu ai upu le o fa kasi le pukia ma de mele la ngao o ka ko kumalo ko nga fa ngoka mai pa ma balo ale o fa kasi le pukia ma de mele ia le fai va sa o e ngo fia ai le aku ka masangi lu ko for ka ka le piko ko ya kai lo le o fa pe ku lot ka ka le piko ku aku e ka u lo ka le lu mai alo e alo wa nga de la se bula o le si upu ma nga ye mo i nga ko le fa le ka kai bo ya o si upu ma nga I kai nga la nga ko le fa le ka kai ya o le va nga fia mo se me ma po ka kai ya au o le langi upu kia le la pa pe mo lo le ka kai ya pai li se ka ale anga o le o ko le fa le ka kai o le upu kia le la ya mo I de ole si upu le ole kui le muli papanga ia ma nga ia wa ma wisi esele ku ngu ile upu foi wa ia la upu ta mai mau ia ile onga ele si wa mo I ngo panga ia fa mai ia o kai me fale le ki ai ma nga ia sa mo nga solo le ku ngu e maka maka ia sa ole leila sa nga aku le o le au mai mo wo ngofo le mudo panga me u ya I u ki ar ka ya ia asa u ila le manga ia ole fa le ki ia o nga fa pe aku le au ka puai ia ka poi mai ma ku mai le mudo panga ole po ma ku mai le mudo ia ka poi nga au ka poi ma au mai mo ia si ka ki a ma nga ia sa ole le sa nganga lau le klenga mai pua kai ia olesi kako upu I manga kua a inga le lau ku ma le olongiu ma nga ia le sa nganga le kule au le olongiu o le falo le olongiu e maku iai kamari nga mo oi
kamali uma o le afapeo se maliu e mapu kamali i o ngu il falele ka o le longiu ya mapu le kula fale o lo ku ele mafaila ko kala le langi o se maliu se longa mai lo ku ka kala le langi il fale o si langi papa mafayonga o ka ape se maliu e fa karikalia se o mai lo ku ka kala le langi ia pe o ngai menga e so ngi ka ko fa so ngi fiafi wa ia ku marulu e fa kai vai pua molo sao le ku ngu o le lava mai fo ngai o ka ko uso ia langa e ku ngi fo i pai lo makiu ke a kon fele vai aso ko a koro o va ia fa lo longo aku male ngi fiafi ia manguia por kalame fa kai kele molo sao fa kai sa ako Aftai lava. Ya mo vi tele ne fiafi. Lava telantu fa so foi. Boa. Te boa. Okay, pasua pa kabari vai. Na la le fai aku makango fiar ka kongaruanga ka kongaru fakat. Abaku au mai. Ya kede asulu mo wai fino ka mo ni le lava la upanam kalai. Pa kai foi lo lang bai ka ko program. Ya wai fai fu foi program pe ako le lang mai. Ya fa kai marot fa so fa kamari ya kede foi lo sao ni ya fi ka ko program ya lo famia de tua fa ka ba ai ngape lo ko fa wa ki fai ko ai nga ya fa pe foi le ka ya Jako. Ia. Se vai le inicio tanto vala ul time nei Samoa fa lo inicio tanto ia fa manato pe al numero ia te fa so mai tolu fitu tan silima i tolu ia awa fo ise fa alinga manatu ia ma sau fa so ia ma sau fina ngalo fo i le tanto por clame o le van fili o le to mista to time o le telestato time to ia vai ya ole langa upule kasi de kabno o sao fala de lei e pe ole upu ya singa le mukingi o sao fala de lei e pe ole upu ya singa le mukingi ole kala fa mau mar kala ku o samboa e deu na li o le kenge ngo ya singa le mukide malonga ko lua sa fa la ma vai la o le adu ka malo e fa ngoka ai a fa pe e a ko le aso e de i foi mai e ang adu le singa e sa i di aku yo o asidinga mai da so a koloinga wa walk ya ar kenge e la langa i konga de langa i konga ar kenge ya o ngaru le ka malo fa ngo ka ko le aso le foi ba o le aso ngai de ya mala malo ka ya fa pelo kenge o lo se ko lo ba di ala sidia ngo walu ke o walu saidi pe fa maka o ke mau te kala ia isi o konu o walu e lole ke o ben ka pena ke ngi ranga malanga o langa i singa renga ngalalanga ave ma le ma sa ka ka o le la langa ai la langa ave ma fulu langa i ya o ngalu lole o ke Tuali ar kinge amo mua ka waku de lupe. E o kala ia fa mau sa boang. Ya. O nga kangi de mo le kamai kai ma fesini de lupe. Peke nei ma ai se o wali o i mai. Ya fa pe mai de kani lupe. Kali fa sia mai de kinge fa pe mai. Oi. Ya lo walu ale lo pu a e fai mai fu ya ke o au se va vai no lo ko du se ke le lo so ko du ya
O fa mai le kala king. O ke kwa e anga le anga. O le kau yo lo wanga le anga. A wakula o maale ka la langa. E ku lo wisu. E fai ma kau yo lo wanga le anga. Ia le mea ngā wha mea lai mafua e ngai e le paku de isu o le rupe. Ia, o ngā koe alu le o le kei. Alaku kau aku ni manguari. O koe fisiri fo i ai le kei e le manguari. E wha mo le more pe le ke le iwa ai mai lo kōrua. Ia, ai wha pe aku fo i le manguari. Oi. Ia ke le iroa so kōrua. Ai wha pe mai le kei sore. Wa e le anga se. Ia waku furu i o la ue e ku no wisu. E kau ia e lo le mga kuma mai la ofisi. Ia o ngaku ai foi la le o furu i le mbua ai sore o le banguari. Ia ngai o mai ai aso ngai ngai e. Ia o ngaku ai anu foi le o king. O waku manguma. Ia, o ngā fisini fo e leo kengi e le maunga, si whamor mura. E ke le isi le fia lo kōrua. A whai mai kari e le maunga, oi, singa, kālo whai. Mele kwa ma whama vai a kungei a maro kōrua, ngai rua. Whai mai lo ma singa, oka. Te ma kwa e le lei, e se lo wanga lofa, maro lofa ya kia. A wa ai oi. Ola o mea rofa le kau ia ilo wanga lei. A waku lau ie lea ngala langa. E fufola ilo whakawhaka. O inganga kari mai e loa male. Mana maungu mai a singa. Singa. Wasa o whalale lei. Wasa o whalale lei singa le mukingei. Ma lo le whaalo alo. Ua mali e maka e vaai. Whawhikai sao whalande. O inga la de whai mai de maua le tunu. O inga nga mafua mai e de upulea. Sao whalande. So se mea e whola e le konga. O le upua lea ka ke whalongo e. Pe fua mai e le i au mai. A upua e. Sao whalande. Te sao whalale lei ole le. Ma lo pele o pao. Ma lo pele o langi. Ma lo le whaalo alu. Ia o ingale pa pea ele mau. Nga ma fua mai ele upu lea. Lea wo mai a yaso ngi. O lea wa kako whao ngā inga. Sao whalale lei. E se lo au le lei. Malawa mio le lei. Ia le whamkaranga ngā raranga upu rea. Whafonga mai foi lea tunu. Ia, whaia o sou ka ofi ma sou manga. A pe o le maunga. Ro maua i le. Kala ku o sa moa le mau. Nga mafua e ngo maua nisi upu lea tunu. Pe ia o le kele o. O kala ku ma kala whamau maua lea tunu. Ia, leo koe a apa aku ka popo kala mea mai. Wai kau sidi ngisi po whenga mua mai leo. Whenga mua mai e leo. Ia, pei o le kari aku le vaenga leo. O le vai aso a sau. Tai ai le fisidia si o uso lo po ngā mai. O le fisidi. La le me ka o papa. Nale me ka o papa. E le kau ngō fia ia ke au le upulanga e le mau ngau whalongo ia. Ai ua kau ngalu. Ngau kau mwhai a leo ke alu saidi. Kau alu a saidi whare kusi. Pe ia se kusi ko koe bau ai le mau ngau whalongo ia yasu. Awa ngalo ia ke au le ia ira kusi le i ole. Kala ku makala vau sa bo ni kai mo foi ka o sa wale ni se so fo mo fan ka
Ola e mau ai le kala ako. Ile mele ka o le papa. Ma le mea nga mafuai. Ma le mea o ave iai. Ma longa winga ma longa whaongai. Ala vai aso la asau. A konga ku iai wa mariu mai no foma. Te koe wakua iai le mele. Le kala lea. Le mea nga mafuai le upu papa. Awai e lasi le winga le upu papa. Papa falawa. Papa pan. Ya, kakia la papa nga. A papa ia le papa le upu Samoa. A koia oi papa fa. Wa vea oi makupu ko fa. Wala ia mea ka o papa fa. Ya pe o kong whainga nga whele inga ia. Ya siya nga. Ya sa ini ya le. Le a le ia bawa mauki ngoa. Ya, onga baka ngo fia le kako pa. So, la to la asau. Ya, la kako aku e nga e vaenga nga. Ya, mangis foi vaenga maka ngo fia. Ngo le kako pa. So, ya le. Fa so aku le. Tako po e ki pala. Ai, le ai vai le ni tanto vala ul termine. Samo ele to umis tanto termine to el tanto por clamel o le van fili a fai o lo yeni a fisili o lo e fi fa fisili ai. A fai lo ye fu ini so nyau manatu po so fa soa ile nei a fiafi le i ia nga upu. Ia le ua sa no ile te mamato ia vai pu a le tanto por clamel. Ia, whapso ta e mailor tanto telefoni tolu fitu tansi lima iwa tolu fitu tansi lima iwa tolu. Ia, numera e te vili mei le tanto ana leo radio Samoa lima iwa tolu amo. Ia, e te whapsili e pe te whaso ai fo ili nea fiafi. Lo ile tanto walau le tasi vai talo for walau? Ia, talo. So i fu manuia, tampo le swafa fa man mole lava. Oh, pule. Talo fa pule. Ya, mau lava noa? Ya. Talo fa tule. Ya mama tu ya vai poa. Talo fa uso. Ya, talo fa ilo. Yo ngai koi kanga kar ku ya kua. Ya, ka wai. Kanga o ke o lewo kwai mai. Ya, o ke ri maua ya po angi ka ngai upunga. Nga fa nga o mai la ko fa. Ya, le la abaku ya. Ya upu kai kasi ya riba. Ya fa mol. Ya o le upu bua. O la le me ka o le abo umu. O le a? Amo umu. Ya. O lo galua. O le aya va. Ya. O lo ngakonu. O le fa paenga. Ya. O lo ngafa. O le lau kas. Ya. Malonga lima, o le lau ku. Lau ku. O le amo ulu. Ya. Ya. Lau ku. Ya. Fa kai. Ya o me fu le ele me le maku o so ifua. Ila o sionga. Awa me nga le ka ke fa longo ku. E fa isi mama o le makwa mama fa upu fa longo. Ya. Ai. Au le ngo fa longo ko le mo mai le fa so vai mano. Ya. O ka o mai ai le o lo ngiu ma le o lo ku. Le ngole. Ya. O ngai upunga ringo bawa ko ke o kulua o ke ki kulua TV le polvala me e sa ulol fa so ai fa mo lol fa so ka mo vai maro ai ke baba ai o le bo mo mai nga o ko fio ngai il polvala sorry va malo ai lau ko fa ka mama ko fa malo si mo ka ko polvala wa mang ko ngai le saungi o longo winga la ki ai se polvala me ngi po a linga le bang fa ka ya ku le ku o fa ka mala ke le ka lenga ya lo fi po mal fa lenga ya ku pe a me se le ka lenga ya se ti o mai la wali nga fa de unya na ko sala ile va ya su ai ma nga ya foi la fa so ile me lenga fi si di ile ka lenga ya lo fi po ya ile u pule o papa nga uma nga ya ka ke fa so ile va ya su ai o ile so ma
Ang o mesiri o mai upu. Awal me mo. Ya ke le nga upu nga o ke le o mana ya ko ngai o ko verso re wa ya mi sa mana mang. Ya o mangin ngoi lore Afrika yo mo fia la si kakala ngoma ka fa so ba le ngo ke ba ku nga alo ku fa re lungon pol kala. Ya ma fa si kakala wo le ba fo ka ke ko ma fu. Ai ka ko nga ma lo ku fa vai pua mai la uringa le so le fa si ko ko re sai ka usa mile ku uba. Ma fa isa la ku sala. Ai lo fa ke re ku pol kala me vai pua la u venga ka ma ku ya me se foi le lo ku le foi. La u ka lenga isako. Faftai. Ia manguia nge fiafi mar fasoa. Ia fa pena foi manguia fa ne fiafi. Dai lava, ia fa de voa vai voa, vai voa já. Fa soi fui ia. Fa muia de tua ia o tama mo pelo to tua maloloinga. Mali. Mo peto finalo wa ka ko por kalame de vayasu male vayasu ia muia malolonga to. Kai. Ia, ma vai o le ile manatu o ile os manatu o se o se message mai lunga de tanto comment section mai le tinaya pele fa alili fa mai isa ako fa aftaya tu ya vai pua mo le fa asoa matungo fie o maua I fo isina man maanga upu tu o le ngangana Samoa. Yeah. Ai o le taimi ni ia leo I lava nisi o tātou wala au. Sa moe ia lewa fia se furulua minutu pa te enele I tu live. Ia a whai o lo I nisi o tātou o lo fia whaasoa ia o le to umis tātou taimi o lo toi le tātou por kalame ma le whaalo lava whaftai. Tako. Ia. Fa mawange ai lau api le facilities. Ia. Asko inga denga mai. Fai so sao ya mongo wau. Fai so sao ya manu wau. Ke wa pau ya u. I vai so ne pe au dia le lo poledi. Ia le lei. Ia lo fa mau. E lo I le. Lo I le tanto valau? Ia, nei. Na lei talo fa tu le tanto valau? Talo fa la uri, la sunga la uri. So I fu manuia. Ya manuia le po lo diuke, va kalo ba ko ka ma ko ya vai pua. Alofa. Vai pua ma lo so I fu manuia ke or kama. O ke pia paso ko vai pua le vai asole le fu le ma kwa kala pe a pe bo wa mo ya. Au al poia fa lo. Oye, papkai, o mga yasider ke pong. Wala ba ka pa ingal mga palang po, alam ka ko palang ko ki po. Ya po. Malo. Ta ka pa ingal mga palang po rui. Ale ba kuya na ba ka ma ko. Papkai, beti le ba ke storm ala ba. Le ba ke storm ala ka mo ka. Iwe. Ya ba kai le ko gai boro malo si jo paso aku le ile po mo kwa kala pe ya. Ya ba kai lava vai pua. Ole wingo le upulo le po mo kwa kala go pa so men ko inga ole le po vole la gaso le. Ole mero le po mo kwa kala la kwa ko lo. Si la pia u mai. Ela la fanga mai ku malo. I do ma po ye mga pulo pom kwa kala ya ga le ka wa le ngwe e fio ai ma I fa pe po se ai nga kupu e o le pom kwa kala e fa I lo ngal pom kwa kala ka ba le ai nga ya fa ni yo po ta fa ni po wa le ngu e ya le po wa ye ka o pom kwa kala o kupu e fio ai nga ila kala vai puā langi wa ma kwa po wala malo le makamasa fa ilunga lunga langi po il makong isi o makpo kusamba ya ira le sa fa pa uale de pu pa ko mo le umole la so ko inga ai ko kala le makong mo se fa lo po le mo ka mo mo ya wa avera le bangule e wa fio ngin makong ko la ya le siari ngal makong wa makong wa po ye po fio we le pi fio la vale
Ia ngai de. Ia la mo ia mo le kwa vai pua. Ia. Alu wa kwa la u de ringa sa foi de pom kwa ka. So. Fa kule le si ko ali ngal ba ko vai. Ula le me ke lo mo wai lo malo si au ke ula me ke le lo me wa pi me nga ki pai. Wa. Ko ke anga de me nga lu le ma po fa. Kere so ngaru si ka sa foi de pom kwa ka la. Se ba nga ka lo nga ia ma sa ngel pom kwa ka la ka nga pi oi o le upu. O le no foi. Mo go fa ma ko fa le oi. Ai pe mer kala le si le fa kai kai. Oh, la colore ri de ya lo fa kai kai ke le ya va fo ya le pia fi male le nga ka un wa ya ska ya kasi da so bali. Yo ba. Va ya le va ve ke le me. No mo le am. Me ke lo ai. O wa le ulo se si ai. Na. Ele ulo se si me ya po mo kwa kala. Se va nga ka ma le ai nga. Ya ma le ri ka wo le ngo fi ai. Ka mo le la ngo ngo fo. A se si ya kwa nga ya kai ro ye. Yo si fa ma ma le me po mo kwa kala. No, la cura o el kama, ai me si fa kai de ku ngai manguia oi. Ma ai nga ma ki nga ya Paulo. Okay, o so mai lo di. Ya, ma ki po, ma la manguia lo ma ku fa. Ya, ba kai bo ya, lo pa ku ya, ma pa ga ko pa ku. Ya, ba kai. Fa tai la va lo fitela ni po. Fa so fu a ni po, fa so fu. Talo fai. Talo fai. Ia, le leia vai leua sful fitu minutu te ai nei le leiva. A tono wala so fini ngalo pe yeso sang noanga mun mulia elo wile to imi foi sta to tabi of to fia. Le to fitu minute. Ya, pakai sako. Ke mga foi la le yede ska por kalame. Ia. Pe ngai ba oi le fiak. Awo mga foi. Ya famuka ire kako por kalame ne fiak. Moria kwar fa kai kede ya ke uso. Fa kai lo kau fi maule kau venga kako por kalame. Re kui makang ya awale pa lau lei o kako po klami nge fiaf ai nge kaimi ya tamoai ya o kako po klami nge fiaf tom foi lava ko au mai me pe a mowa pe a kau mowa ku kako ku manga masange da tu pe yang au fai aku vai so o leo ka u mai a ke au de fasi ngoala upo Samoa o se kusin makwa mai on ka pena le le o se kusi over malevalus ulu ka mali ngala ka penganga kusi nei ma fa fe ngai o se ngaluenga e fainga o se ngaluenga mo kwa mafaku la kalau la ya skai bi nga ko fa fonga le ya inicio o upo le tunu o lo ya o al mele ko kula mai o le kele si upo ngo fa ka ya ma fa ya ka si che ya le tunu ai le ni upo ma sa mi le tunu ya a ti la kusi le ya oka se ke me le ango fale o le fasi ngoala ma le ka iala o ka konanga ke mangu va ve li liu ko fa le malo e fai se kusi le ina o va ya ko la ka sola ka konanga me le fa kai malo ma la ko aya e le tu o le o ba ka a ina la ko fa mo al ka ko po kalabe Samoa ya o le ngawa o aku yo ko ao malau ko fa nga anga o le foi sa ko mai ka mai le ma se dua mal sunga ya se ako ye se me o fa le kom ya o ke mga kulava ma ko ke makua ku nga
Mali. Upu ala kinu eleis faiva au noa ma se mau. Leais faiva e asa ma se mau. O ai fo ele poko male akamai. E iai ale kai me si pai lang vai. Me le Samoa ma alu ave fali. A fai wa salauka ya kongu kai. A fai foi wa salakai ya kongu a le nganga mawalunga ma le nganga fa moe pei o ngai ai le ko fai le sunga e fa penga ma fa tua fa kongu le kioma le fionga le ni pure ya se mau ya inga ia iai se ngā me po kalam ma o ke karikongu o le mkua ke le o le au ngā a kako ngā lua whakas a wao po walo ma kako whangau nge o lo mga mia fiso sang ya awal po ia whale o lo a iai fo se me ke mga kuai ke fia mawai se fiso sang lea vangoa ke fongi e dua ke fongi e vai puai whale o le oiva lua fikulima ongo korfik oiva lua fikulima ongo korfik o ke foge vai pua fe avai o le olu kasi lua o valu kasi valu o fik olu kasi lua o valu kasi valu o fik ke foge nga kako ya ma ke foge fo nga Samoa akwa ya ole kalia kulia male waku fa raro kako pa foge bai ya fa maruru kwai pa fai we ese ale ya ma ke mkua kunga aringe ya fiafi ya fai au ko faga ba fai se malolong alo fania le tua ya au mangu nge po ka ko walia kaya vi ia le tua malonga alo ya alo ma ko kala le ma upu ya mangu ya keda nge ya fiafi soifua Fa soifuia fa fitai lava vaipua mo le fa vanoina lo taimi a me se foia o le fa foina o le tato por klami ile nea fia fi o va fili to Moses fo poponga ile vai so fo pe aulia le lo fo malanga le le tua ia manu e tele fainga malolonga ni po vai ia tato filo ile vai so fo pe aulia le lo fo tu no le tua ia le tato por klami na Samoa le taimi lunga wanti le lo se fulu mo de tolu minute o te enele tu la eva fa asauni mai le sunga fefenga inga ya Pastor Alessandra McCarthy ya awafu ili tanto por klame ole a rito ole ola. Baby, lobby! Hey, hey! Oh! So
tolu a mo. Radio Samoa. Ia, au te whatalo whātu Samoa e lau whawhonga i le ne fiafi, ma lo lawa le on sai mai, tai la noa wa, toi tuina mai ta tau te mafutai lungo o le ala ea, ia po le ala leo, ta silima, i wa toru a mo, ia, ma le whaloalo, whatalo whātu le, au whenga luenga pa ia le tua, mawhalatua, malu e kale sia keu siano es fa penao na o fa talo fa foil pa ia o le tatu o tunu i tupu mai o le polo to finga ia me se foi o le tua matausi sa o to mai ta i se o la foi ia lo fa nau ma lo le soi fu la le ma lo le soi fu moa ia ai alo mai o tatu po kalame o le areto le ola ia ole sa ili ile fionga le tua ma mana tunatu ia ile upu ole areto ole mea ai fa le nganga na olo ta u ile fionga le tua ia ole manai le mai le langi na au mai le tua mo lona nu Israelu i te usanga i tele o mawai ia fa penafo i tātou ile tātou wola fa le nganga ave pele shonga le tua ma mea ai matango fie tātou te talia malau le iai i le ola fa le tua pei ona finangalo iai o ia ia i le ne fiafi o na le nai fai upu ia pe tasi pe lua fai tawina mai le tusi lona lua kornito tu se lua ko nito lo nta upo e ono a fui te winner fai po sulima ma le sulmo le ono ta to te mafu fau ia il ni fiafi lua ko nito mta upo e ono fai upo sulima ma le sulmo le ono fa pelo no fai te winner pe fa pe fea ona loto ngatasi o ke viso ma pilialo pe fa pe fea foi ona tofu sia fatasi o le fatuatua ma le ua le fatuatua pe fa pe fe foi ona fe ngai le malu o le atua ma tupua a wao i tātou o le malu o le atua soifua pei ona fe talai mai o le atua o te nofo i tu tonu ia te ilatou o te savali fo i tu tonu ia te ilatou e fai au mo lātou tua, e fai foi lātou mo tangata. Ia lo mātou te mai o i langi, mātou te whaala salata atu le nei tu lao le fiafi. Mātou whaalongolongo i le whaitawina o la nea fionga pa ia, mātou te langona le mamalu ma le pa ia o lo whatasi mai, mai mātou te whaamoe whaalangolango. O lou lava ngang pa ia e a o ina ma whaatonu ina i mātou lau whanau ia fionga pei ona tūsia i tūsi pa ia a la mātou te talo ia whaamalma lama e lou nganga mo i mātou ma i lātou uma o e o mai mo mai ia ma sila mai ina ia mauai mātou se whaasilinga malosi le ola whaale nganga ia awale nei la lo langi ma soifuanga whaingatā lo mātou o iai. Ei unei mea umai lo vi inga o mātou te tālo e ala ia Jesu Keriso. Amen. Whai maile fionga le atua. E whape fea, e le tusa, le ola o le tangata ua ia Keriso. Ma le tia Apollo, pelialo.
lo ta ua I le tusi pa ia. E le ngatasi, e le tutusa la o onga, e le tutusa o la taunu unga, e le tutusa o la wha moe moe. O ke riso, e pa ia e mamalu, o le atua li utinu tangata, o peli alo, o le ti apolo. Ma mea wha ti apolo. O lo nau nau I ai, lona loto, o la loto mo whai, I wha sei nai, le rarolangi. Whai maila ia. Pe wha pe fe fo I ona, tofu sia fatasi o le fatuatua ma le ua le fatuatua o tato malmalama I le upo le fatuatua pe ona mai le tusi e peris fultasi o le wha moe whaalangolango I mea le vaia e le tautala so o ai le larolangi ia mea ai le manino mai le fionga le atua ona o le awa onga lea wa tuina mai I le tangata wa talia ina le whirangaro pa ia o le atua. Ma talitonu ia e ui e le ua ia e mata o mea o loo whetalai mai ai le fionga pa ia le atua. A ua tōsina ia I le loto o talia ma le whatu atua ma le talitonu. E ui ai na le wa ia e mata mea o loo au mai I le fionga le atua. O iro tupu ai le ngona leo le whatu atua. Ina ia o tātou talitonu ai I le atua. E ui ai tātou te leiwa ai ai le atua. Ai o tātou talitonu ei ai le atua. O tātou talitonu na whai ai le atua, le langi ma le lalo langi. Na ia whaia fo I le tangata e fōringa I a teia. O alana fionga na whai ai mea uma, e le I whaia I seisi awala. Pei o le poto ma le mahamalama o tangata, e le o le awala le nā na whai ai e le atua le laulangi. Ai whai mai na whai I la nā fionga pa ia. Le rau tātou whaalongo le nei whai mai, e le ma whai, o na lotonga tasi le keriso, ma peli alo. E le ma whai foi, ona tofu sia fatasi le tangata wa iai le fatua tua I le atua. Ma le tangata e ola mstali tonu I mea va ai. Ole ola fa le rarolangi se ilonga e te va ai I mea lo whaia. Ona e te tonu le iai. A le ola fa mai le atua tātou te tonu lava ui na le va ai. Fai mai fai upu na sfulu ono. Pe fea foi ona fea ngai le malu o le atua matupua. Ia o tātou manino I le mea o le malu ia tonu tātou te va aia e o mai o tātou mafau o se mauta o fai whaapitoa e poto I ail whanau o le atua e tāpua I ma vii ia ma wala au I le atua ale te talo ma lana fionga pa ia. Ai whai mai. A wā o I lātou. O I tātou o le malu o le atua wa mai nei e le tuspa ia. E leo se malu na whaia e lima. A le malu oe. O au. E fio le atua I atu oe. E fio I ate. Pe a whai. Wa tātou I oe ma talitonu ma ua ofo I nā atu I tātou wa tatala I nā atu lau finangalo mo tātou loto. E fio ai le atua. Man tua foi le whaalinga e tolu fai upu e luas fulu. We tusiei upu e masani in tātou tautala I ai. O te tū le whai toa mo tui. O se la ngona mai lo leo. E te tala mai le whai toa o te uru whale atu. Ma te tari sua mai ia. O ia foi maha. O le o onga lo o mai e le na whai upu. E le uru whale fua. Ke viso I lo loto mo lo nganga. Se ilonga o tātou I oe te tala atu o tātou loto I le li. Wale mele tau o tātou manino e alofa le atua I tangata uma. Ai le wha malo sia e le atua a lau whai unga whai.
ai finangalo le atua ina i o tātou loto atu ma le taritonu ma le whātua tua ma te lia ina o ia e whai mo tātou atua whai mai te tuspa ia le nei fiafi o tātou o le malu o le atua a whai la o whai mai le tuspa ia e le mafuta le malu ma le tupua e le te tau e so istangata ke urisiano ona na ola whaatala le ma ola wha mua le lalangi mona mana wa o mea ia e fia iai le te apolo o le tupua mea o le lalangi le nei ai a whai o i tātou wa fio ai le atua i tātou o le malu o le atua e ao na pa ia i tātou e ao ina ato toa ona malu whapefe ona whailo atu le pa ia ma le malu o tātou amio o tātou winga o tātou whaiunga e ia te oe le anga le lei ma le lofa i so stangata e ia te oe le loto whamangalo ma le loto maulalo tātou te le whaasilisili i tātou ia i tātou. E le siria e o tātou tangata isi usua tangata. Ai tātou te alo lofa i o tātou usua tangata. Pe ainga, pe le ainga. O le winga lea, ma le finangalo lea na fio mai ke viso. E a lofa i tangata uma. O le fo i tau wai on tātou o la alo lofa i tangata. Ioe. E ei tangata e le tusau tātou inga nāla e manatu i funei. Ia, whai ngofia na whai le nātala. Ai le tusa tangata uma. Pau leo le mea le ia o ina e Jesu Keriso mo i tātou o le whamasino atu i leisi. E o fo ia e Keriso. E uina tu mai ia e le atua le pule ato toa. Ai, o le fina ngalo o no sai ma le alofa ma le talitonu sa ia Keriso le li na ia tu uhawa noa ai i tangata ina ia lado wola fia matalia le whaaltanga o le alofa le atua ala ia Jesu Keriso lo na alo e to tasi fai mai la le tusi u tatu fai tawina pei o na whetalai mai o le atua o te nofo i tonu ia te ilato. O te savali fo i tonu ia te ilato. E whai au mo lato o tua. E whai fo i lato mo tangata. E mātango fia tele nei a fionga. Tātou te leiloa pe whawhea ona talia i tātou e le atua e a fio ai o ia o le atua pa ia. A wā a whai i tātou te manatu ifo ia i tātou lava. E le ato toa i tātou. O tātou o tangata malepelepe. O tangata le ato toa. Tangata inosia ma le mātanga. A ua, tuina mai e le atua le loto maulalo. Le loto whamangalo. Le loto salamo. Ina i paulea. I tātou wingai. I tātou talia ina. Ai mai ona a fio mai leo le atua. Ma a fio yu tātou loto. Mai fai mai upu e nofo i tu tonu ia te ilato. O te savali fo i tu tonu ia te ilato. O lona winga so se mea tātou te iai. O lo tātou malanga whatasi. Ma le nganga pa ia o le atua o lo i tu tonu. O lea foi. E te tau wai o tātou tau tala atu, ma le mi ngāo e te tau wai. Te tau o tātou tau tala atu ma le alofa, o upu tātou te avatu e tupu wai le file e mo, e tupu wai le ona sa, e tupu wai le manuia o tangata, e leo ni upu whaavesi, e leo ni upu seita, e leo ni upu o le fiatau i masui, a o upu o le alofa. Aisea, ona o le nganga pa ia o lea, tua lea e tonu i atu oe. O lea, o le whirangalo lea o lea tua.
tātou te tautala atu ai ma le whaaloalo isi. Tātou te tautala atu ai ma le alofa isi. Tātou te le whaasili ina so tātou wita. Ai ao ina tātou manatu o loo fio le atua i te tonu i hata i tātou. A moe le ne fiafi o te tonu e ese le loloto le finangalo le atua i lau tangata mo lau tangata. Tau te sira fia samo. O tangata umalava. Rei mai le tangata o te le i whaia se mea le anga pe o le tele o nis tangata o latu whaia. E to tele i o tangata pe o oe. To tele tangata na inga sala ni i pe o le si pepero la ititi. Ia po si whamawalunga la ititi. Ia po le fiatawi masui. Nai mea la iti. Lo manatu i la tō o mea la iti. A o mea ia e le tareina le whirangalo o le atua. Whai mai o mea ia e le talia i na haita tō le malo o le atua. Aisa, o le atua pa ia. E o ele pepelo o tangata. Ua angasala i luma o le atua. E ui haina ni ai o tātou wangasala. E le mawhai o nau whale atu le tangata o loo iai le ila. Lo iai se se lo iai le angasala. A wā o le atua mama. O le atua le ai se angasala o iai. E le mawhai pe un whai maidus pa ia. E le mafuta whadasi le atua mapelialo. E le mawhai. E ino le atua i le angasala. O le fo. Wana talia i nai i tātou paulea. Ia tātou talitonu ma whātua tua. O le maliu o Jesu Keriso. Na maliu ai o ia ma pōpō ngā o ia ua sasaina, ua manua, ua ia ile maliu le sātauro. Ai le aisana angasala. A o lona whirangalo atua. Ia avea lona toto, lona soifua. E whai mataui o tātou angasala. A whai la ua tanumia Keriso. Whaatasi ma la tātou, o tātou tangata ua whaatua tua matari tonu. E le swafo Jesu. O le tau la o na tanumia ai mo tātou tangata tuai. O le ala le mea la so. E toi tū mai Jesu i la sotoro. Toi tū mai e ma le tangata whaatua tua. Ua le o iai le angasala i ateia. O tātou o tangata angasala ua whaamangaloina. E mawhai o na ulu whale atu. E le mahalo o le atua. Mātango fie e le whirangalo o le atua. I rona alofa o lona anga le paulawa. Le auro tātou tatitonu. Ma whaatua tua i ateia. O le aso whirangalo sa moa i lea. I le alofa o le atua i ate oe. I le nei e fiafi. Ma le fionga o tātou whalangolongo ia. E ao na tātou. Ngona whatasi le loto maulalo. Ma le salamo. A wā o i tātou o tangata loto malolosi. Tātou o tangata le fiato i lalo i sisi. I le sisi o to i lalo ai. I lo unu, i lo ainga, i lo tupu ai te le fo istanata. Fai mai Jesu, e le whainga tā, o na o wala au i lo tamai, a wina mai, o la au a ngien we wha umutia, tangata angasala. Ai leo le whingalo leo le atua. Ai ono saipea, ono saipea le whingalo le atua. Ina ia whaula ina oe. Ana le ono sai le atua. E le aistatu wawa noa i le ola au samu. Ai o lona ono sai. Ua mau wawa noa ai tato. O le fo e tau ai un tato whatai tai. O tato wola o i tato o le fio anga o le atua. O i tato o le malu o le. O lo tato whewai mai ia.
lo tātou tau tala atu i lana fionga. I ono lona fina ngalo, o ono manatu mo mea uma, o lo tātou olai. E ao ina tātou whamanu, ma vivi le atua. A wā o lona mātungo fie, o lau tātou wola manui ai. A whai tātou te fia maua, le ola e whamavau. Pau la walea, o le awala Samoa, tātou te whaia, whape wheo na whatino, loto maulalo. Loto maulalo, whatua tua matani tonu i le tua. E ala ia Yesu Keriso, ina ia o tātou wola whapa iaina. Ina ia o tātou wola whauwina mo le atua. Ma ia tātou tani tonu, o lo tātou malanga whaatasi, ma leo tātou o tua i mea uma tātou te iai. Iei te ngata e le te liaina i tātou, pa a whai tātou te winga whapena. Ai leise me o iai. Le ale winga o nata. I tātou te le mauai se whaoletanga, i le tātou fiatau i masui i le te ngata. Ai tātou maua le whaoletanga leo siu stai i le whila ngalo o le atua. Ma tātou whamaoni i le whatua tua i ateia. A moa le nei a fiafi. O le upu lea mo i tātou. Po le alawa, le lua vāma lau tō lua, le vāma lau whanau, le vāma lau ainga poto. Po o te tonu fo e lau whalawhinga ruenga, po o lau tua oi, sa tātou hola i le pōdiuli. Ao nei ana pō o tātou o mai le mahalama lama o Keriso. O lona whina ngano, o le ola lea i whaau ia te oe maa. Nā tātou te tālo. Lo mātou te mai o i langi. Lo mātou o tua sili e se. O mātou o mai o luma i le nei fiafi mo le anganga, whawhitai tere lava lo mātou o tua. A wā o lou lava ma malu o lou sili e se. O mātou mauai le nei whamalosi, le nei loto te tele i lau fio. Ma le mauti noa, o lo mātou wola whātua tua i lau fio. O mātou mauai le leina ma oe le tua e ala ia Yesu Keriso. Mātou te tālo le ia te talatu o mātou loto. A fio mai lo nganga. A fio i o mātou loto. Ta pena ina i mātou, ina ia a vea i antou, o ta ngata ua whaapa ia ina, ta ngata ua whauina, ina ia e fio tu mau, i o mātou ta ngata. Ia mātou walo lofa atu, i o mātou whamangalo atu, i o mātou whamalosi atu, i o mātou uso ata ngata. Ma ia mumoli atu iai, le tala le lei ia Yesu Keriso. Ina ia whaola ina, ta ngata uma, lo mātou o whea lumi ma mafuta. Ina ia aua nei manu malo mai pila yalo i lo mātou wola. Ia mātou whātoi la loina le ti apolo o lo i o mātou wolanga. Lea tua pa ia. Mātou te talo ia whamalosi mai. Ia fio tu mau mai. Ma ia e feta lai e sao noa ia mamoli atu o upu whalai au, o upu manu, o upu alofa, o upu whatupu ina ai le file mo. O upu whamangalo, o upu matango fia, upu alofa, o upu o vi inga le atua. Ia mātu wola ai yasu taitasi. I vi ia i pēr lau fio, o wā o oe le atua, o loo e fio ia i mātou lau whanau. Mātou te talo ia tu mau ia te oe le vinga, nei māso unga o le mātou wola. Amene, ma amene. Ia o le upu nāmo i tātou, Samoa, ha malama i le nganga pa ia, i lau whina ngalo mo tātou la ngona, lona lava mātango fie, ma ia whamanu iatu le atua, ia te utou umalava i le ne fiafi. Tātou toi wheiloa i le nāsa lua, pe a teite iatu lau soifua, tātou toi mafuta i lungo le nei ala leo i te manuia ai vi i ai
lona suafa pa ia ia o le upu atu lea mo le whaaloalo e ala ia Iesu Keriso ro tātu pali amene Tasilima i watolu amo Radio Samoa. Ia, taimi longa wanti Samoa e lewa to iwa minute tale tu lai se fulu tali tonu. Ia, lewa tato mai nei le tawalunga le tato proklame la fiafi. Mamoli le toile nganga whawhitai. Ia, le fionga le sunga le whawhengainga ia Pastor le Sana McCarthy. Awa fo i o le tato proklame ole a reto le ola pe o na masaniai. Ia solua vai asu to itasi. Awa fo i whaalau te lino le upu le atua. Ia mo i tatou Samoa. Ia so i po solua vai asu to itasi. Ia a vele ni avanoa mo le toile nganga whawhitai Samoa. Ia mo le tatu mawhitanga le nei aso. Ia i lunga le tatu proklame le mana wanga luenga. Si o mai nei le tatu proklame. Ia o le fiafi. Ia o le asinga ngana o le afu istautua o le tautuma li ilo whafunga anga malo mai mua. Ma ngalo se leo lau auna atau vaa. Awa e poto le tautai. A se sela na tu ia manui e tele. Ia whainga malo longa le nei po Samoa e. Ia iai pelanga leo le tua i lo un ton soifua. Ia ai tatu toi fila i le aso e tae au i le tatu po le klame le maana vangon wenga. Ia pe au lia le lofa le tua. Man tua tae au ia o le tatu po le klame. Ia o le malu i fale le tale fafa. Tasi mai ei le wharato ia e mele palamo. Ia manisi fu i o malo fa ala ngia. Awa fu i whamara maina o tatu po o le awala. Ia po le process fu i. Ia i le maua o so maota. I le maua so maota. Ia i lunga le tatu proklame na le mana vonga renga taiao i le tale fa. Ia i lo ala leo Radio Samoa se fulu lima i watolu amo. Ia manui ia tele le neipo Samoa manui ia whainga malolonga le neipo alofa tele antu soifuia ma ia manuia.